Goo goo Timbi Madina ko nokkuure nde tawata mi wi'ay si feƴƴii Timbi tun ni, nokkuure nde tawata nden hi miɗo yiɗi innugol mi ñiiɓa e muuɗum ko Timbi Madina. Sabande ma non, weldiɗɗo am mo mi ɓuri jomondirde, mo mi ɓuri yurmondirde e muuɗum, ko mi wi'ata ɗon ɓeynguure an ɗimmere nden ko ɓe Timbi Madina, Bamikure. Haray mi jonnataa innde maɓɓe ɗoo, kono anndee tun Timbi Madina ko ɓeynguure an kañum kadi, ko nokkuure an nde tawata hi miɗo yiɗi. Moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa non. Donc haray eɗen anndi Fuutanke Jeyal ko mo ɗon, DK kañum kadi ko mo ɗon, e Koko kadi ko tawata kon fof eɗen anndi Timbi Madina ko nokkuure wakkilaare. Fii kala non ɓe faala hannde yaltude kamɓe e nder Pita on, ɓe wona kamɓe tigi haray préfecture. Ko muraadu labaandu non. Kon tun haray mi faalete ƴurɓinande ɓe ɗoo wondema fewndo ɗoo Timbi Madina, c'est la deuxième sous-préfecture de la Guinée si feƴƴii Kamsar. Kamsar ko première sous-préfecture sabandema ko tawata kon haray ko zone minière, ko tawata kon ko cité. Kono si en yehii e sous-préfecture ji ɗin tun, kanji si ƴettaama ka serkete, ko Timbi Madina haray woni premier. On avantage mo ɓe mari ɗon hino jonni ɓe avantage tawgol ngol haray ɓe yoɓintaake ɗin charge ji ɗi préfecture doit yoɓineede, mais haray ɓe mari privilège mo on sous-préfecture jogii. Alors que non, si ɓe naatii ɗoo e sous-préfecture, haray ɓe waaway perdude on niveau mo ɓe joginoo. Ɓe yahataa ley sous-préfecture ji goo, wano si mi ndaarii wano Yoomu en, maa ɗum wano Loola en, certes, kono haray ɓe perdi prestige maɓɓe goo mo ɓe joginoo. Donc haray terlen ɗon ko débat mo tawata haray en wattana yila e mum moƴƴa. Hara Alpha Condé geraali ƴuyna en ton, woɓɓe goo kañum kadi wallitoo en ton, ɓe tawata haray ko wonɓe e gollidude e makko, ɓe waɗa promesse de campagne ji tun, ɓe ukka en ton e ellaaji goo ɗi tawata haray no haani ka taskoɗe moƴƴa. Miɗo anndi non Timbi Madina no mari cadre ɓe moƴƴa, no mari intellectuel ɓe ɓe tawata nden yewtere ɗon, mi sikka haray nde hewtii mi min, haray ko ɓen ɗon nde ɓuri fewtude. Kono mi profituno tun min ni haray yo en ƴurɓin ɗum ɗoo. Hannde ɗoo yewtere meɗen nden en wi'i na en juutinde, parce que déjà taw on yaafoto retard waɗi, mo tawata on retard on ko indépendant de notre volonté. Eɗen anndi hari en fonduno hannde, en addayno invité ɓe, wiɗen sen heɓaali invité ɓe, en yewtay ɗoo hannde, ƴurɓinen moƴƴa e ɗee toɓɓe ɗe yewtunoɗen hankin. Malheureusement, hiɗen anndi les aléas du direct e ko tawata kon kañum kadi haray ina en contrôle ɓe entièrement ko waaweten waɗidude kon e wonɓe tawɓe haray hino ka leydi meɗen ton, en felindirta haray waawaali laatoraade no faaliraɗen non. Jooni ɗoo en lieu et place haray hiɗen yiltitaade ɗin ɗi tawata alaaje ɗen jooni en duumike e majje tawgol ngol haray en suutay ɗin taariikaaji ɗen gannde ɗe itteten ka nder defte fii yo ɓurtu wallitagol en. Donc hannde ɗoo haray ko ɗum woni toɓɓere meɗen nden, en ƴettay hankin ka tawata en yewti wiɗen Jibril Silla o hawri e nde sattende nde tawata haray yumma makko feƴƴini e ngoo cippiro ngo woni e waɗde. Wi'uɗen non haray cippiro mo no cippirande fii ko laaɓi, fii ko teddi, fii ko mawni, o heɓay sattendeeji nder ton. Laawol moƴƴere ngol, ngol ɗiggaa, ngol welaa fii. Ko non ngol waɗiraa. Fii honɗun? Ko fii yo senndindiro on wonɗo e waɗde ƴoccori, on wonɗo e waɗirde giɗaale, on wonɗo e waɗirde yiingo, e on tawɗo on ko ɓernde laaɓude woni e cippirande. Si tawii non wayrii non, ko honto senndindirta on tawɗo on ko jamaa on woni e jokkude waɗa kono hara alaa ka ɓernde mun e on wonɗo e waɗude? Ko ɗin wonɗen e yaltintinde ɗoo, haray yewten fii muuɗum, ƴetten ɗin exemple ji seeɗa, fii en ɓurtu haray anndude ko honɗum woni jarrabuye. Haray ko ɗum ɗon wonata hannde thème meɗen on. Mi torike non Allah haray yo hawrindinan e sawaaba e ko mo woni e yewtude ɗoo. Si faljere waɗii ton no wi'irɗen non, ɓay haray ko ganndal mo kala haray no woodi yer ko anndi kon. Mi anndinii on non min haray hinaa ganndal ngal wonngal ko ɗuuɗal ngal. Ko woni ko yiɗangol en yer ko Allah okkorimmi kon, e yiɗugol tawgol hara kadi si mi yaltintinii ɓen tawɓe haray si ɓe yi'i ella on ton ɓe waaway wurtande en, ko ɗum tawata haray mi hulataa argol jooɗoo yeeso onon ɓe karmokooɓe ɗoo fow on jooma ganndal ɓe ɗoo, mi waɗa ɗin faljereeji. Donc haray miɗo anndi on faljitay en wurtanon lan. No woniri non haray neɗɗo timmuɗo on alaa. Ko on wonɗo e wakkilaade. Baaben an ɓe maakanay lan neɗɗo timmuɗo alaa. Ɓatiiɗo timmugol ngol ko on tawoowo hino anndi buy, fewjinii e buy, gollitiri fow. Kon ɗon woni haray neɗɗo inneteeɗo on hino sutii ka timmugol. Kono hay on ɗon kañum kadi haray o timma. Donc haray si faljere waɗi nder ton, no mi wiiri non, haray annde ko e an woni ko nde yuuri, min kadi non haray ko seytaane woni, haray ko faljinimmi. Si moƴƴere non haray woni nder ton, haray annde ɗum ɗon na min kadi dey weltante, haray ko Alla wonɗen e weltanaade en. Torike mo non yo hawrindin en e sawaaba. O newnanammi mi yewta kon ko ɓuri e feewude, o newnana on onon kadi faamude kon ko ɓuri wondude e sawaaba, o waɗana en e nafa ko ko wonɗen haray e yewtude ɗon. Amin ya Allah. Haray ɗon en fuɗɗo yewtere nden, on newnanay lan kañum kadi haray mi yiltito hankin e ko waɗnoɗen kon ka direct meɗen. No gasa haray on remarki ton ka mi wonno répétude Angola, Angola, alors que hara ko Congo mi faalno wolde fii mun e Angola on. Donc haray eɗen anndi président ɓe ɗiɗo ari la Guinée. Ara non ataaɗo naɓeede on ka port ko président Congo on imminooɗo on ari dans un cadre tawnoo ɗon hari visite makko on annonçaaka entièrement anndinaa fow. Donc haray en anndu ko Congo wonno mi wolde fii mun ɗon. Congo non eɗen anndi no woodi Congo Brazzaville e Congo Kinshasa. Haray ko République de Zaïre on. Ko ɗum haray wonɗen e yewtude fii mun. Deuxième chose ko mi faalete haray wurtinaade hankin ka yewtere an, ɗen anndi ɓay en wowlii fii tuntun tintin tantaran on. Hankin non buy yimuno ɗo. Mi innuno innde artiste jo on, si naa mi faawi, mi wi'uno on, ɓay on proposi, on wi'i ko Korumboke, min hinaa Korumboke, warin mi watti ɗum, min ni est-ce que Korumboke feƴƴinaali? Haray mi confondu Korumboke e o mo ɓe innayno Cikkotoku. Mi sikki ko Alpha Cikkotoku, mi sikki ko non ɓe wi'aynoo mo, artiste jo tawnooɗo, o feƴƴinino, yo Allah hinno mo yaafo, donc mi confondi on ɗon. Ko tawi kon waɗi si mi inni na innde Korumboku nden, boke nden ko parce que o yii men partage ni on ɗon vidéo on morceau ɗon mo tawata on o yii ko Muktar windi e makko. Ko appel naatunoo ɗon o waɗi bonniti image mo men joginoo on, o muti parce que ka téléphone wonno. Ɓay muti hannde kadi tawi il fallait ɗaɓɓita. E nder non ɗaɓɓitugol ngol ɗon, miɗo annditi ko innde goɗɗo mi yii, hinaa sifa ɗum ɗon, kono effectivement ko Korumboke. Morceau on ko Jombanaaki, ko kanko wiyata E Kaaw Lakkere Ƴaari, kono Jombanaati, album on ko yaltunoo ko en 2003. Haray si Korumboke nanii ɗo, miɗo yewta ɗum ɗo, mi torike Allah, yo Allah ɓeydan ɓe duuɓi ɗin dey, haray naa kamɓe woni ko feƴƴini. Feƴƴinɗo on, ka mi anndi ɗon on, ko kañum Cikkotoku, mi confondi non, haray ɗum ɗon. Donc, piiji haanaaɗi haray wurtineede, fii wota confusion waɗu. En yii ɗo rapport yalto ɗo, en yii article mo tawata en weltanike ɓen addanɓe men message ji ɗin, en fuɗɗoray non e maɓɓe taw identifié ɗo lan on, mo tawata on haray en wii hankin fii makko, en yewti, en coobi mo, ɗum ko Alpha, kañum Alqasimu Poore Daaka. Alqasimu Poore Daaka en wii na Lagine o jooɗi, kono ko o anndi kon, ko fewndi kon e Lagine, mo ɓuri hay wonɓe ɓen nder ton. Donc ko taw o kadi, o paytoto moƴƴa, o ndaaray ko ko woni e feƴƴude kon e winndere nden. Kala kon ko tawata no fewti Lagine, e wonde hay e kon ko tawata hara fewta Lagine, kono hara si yurnitaama tun hino mari njuɓɓudi kañum e Lagine on, ko kanko woni ko wakkili waɗi ɗum. Donc haray o identifie lan ka compte am personnel. O waɗi ɗon article mo tawata mi sikki ko Confident Afrique woni innde on site publié ɗo, o waɗi yewtere ɗon, men publiani innde on ɗo, mi waɗani on capture d'écran. Nde yewtere ɗon, ka kirɗingol makko, o inni wo ɓay o janngi on article, tawi no wayi wa si ko min winndi mo. On non site ɗon, mi anndaa mo hari, ko première fois an yi'ugol mo. Kono ko ɓe yewti ɗon kon hino feppondiri net e ɗin ɗi wonɗen e yewtude ɗo. Warin kamɓe hay ɓe yehi hay yeeso yewti ton goɗɗi goɗɗi tawata haray enen e yewtaali ɗo. Haray alaa kulli haal ko ɗum wonɗen e yaltinirde ɗum ɗo. Ko fii en ɓurtu faamude moƴƴa. Cippiro ngon hannde na enen tun woni ngo e waɗude. Muuseendi ndin hannde na enen tun jogii ndi. Ella on hinaa enen tun yi'i mo. Alpha Condé o nanngondiraama. Ngol non nanngondiral ko o nanngondiraa ɗo, e mi profita ɗo, haray mi salmina Seeku Kundu no, kañum Ibrahim Diallo, tawɓe ɓen o yii fewndo ɗo ni hiɓe côté France on, hiɓe Paris. Ko addi ɓe kon ɗon, en yewtataa ɗo taw, kono si Allah jaɓi en invitay ɓe. Annden non haray weekend men prochain on, en heɓay invité ɓe, ɓe tawata haray ko sonnaaɓe, en jonnataa innde maɓɓe ɗo, si Allah jaɓi dimanche on haray hiɗen mari ɓen invité ɓe arooɓe yewtana en ɗo. Wano non kadi si feere heɓike en invitay Ibrahima Diallo, ɗen anndi haray na aranun makko on ɗo, o yewta en ko honto haray fewnda. Fii kadi honɗum, fii humpitugol on, mais kadi wallingol on fondo on. Anndina on si yimɓe no yaltude wi'a FNDC maayi, FNDC ɗaanike, FNDC dankaaki kañum fonike mannge. Yo on anndu ɗum ɗon fof no tawa e ɗin manipulation ji wonaaɗi e waɗeede waddindirgol ɓen ka kaso e ɓe wonɓe ka yaasi. En anndi e wii ɗo waɗugol ngol tun fotooji ɓe wonɓe ɓen ka kaso. Hay si na muraandu tawndu yaltinay ɓe nder ton, kono wallinay ɓe fondo, ko ɗum ɗon kadi waɗata hara en yeggitaali fii maɓɓe, ko ɗon kadi wakkilotoɗen haa memminoɗen, memminen piiji fii yo ɓe yaltu. Haray ɗon on hino haani moƴƴa ka ɓurten haray ɓanginde ɗum ɗon, ɓurten kañum kadi haray tinkinnaade muɗum. Mi profita ɗo kadi mi salmina ɓe wi'eteeɓe Sall, mi sikki ko Alpha Sall ɓe wi'etee, tawooɓe souvent ɓe innay ka commentaire ji maɓɓe to yen andintin haray fii cagnotte on. On non cagnotte, haray mi profita ɗo mi weltano jamaa on moƴƴa. Cagnotte ɗen andi ɗen waɗi cagnotte mo innuɗen o GoFundMe. GoFundMe mo waɗɗen on ko e innde GALF. GALF non hiɗen anndi e wi'i ko Guinean American League of Friends for Freedom. Ko États-Unis ɗo woni ko base mo tawata on ngo cippiro ngo wonɗon e yiide ɗo. Hiɓe tawa moƴƴa e muɗum, hiɓe wallitaade moƴƴa fii muɗum no yehira yeeso. En naata e détail ji ɗin fof, kono wi'uɗen haray hiɗen hatonjini e 500 000 dollars. Yimɓe lanndike ɗo ko honɗun ɗin 500 000 dollars ji waɗetee. Haray taho on o wata hendaade détail ji muɗum ɗin fof. Na non kadi ko suuɗi. Kono on anndi ngo cippiro no woodi ko yewtetee, no woodi ko maretee, no woodi ko ƴurɓintee fii yo faamo, ɓay ko on jooma hakkille. Kono faamee tun ɗo wondema ɗi démarche ji ɗi on ɗe waɗde ɗo, o lobby mo wonɗen cippirde e muɗum ɗo, ko keku anndi ka keku ŋatetee ƴiiƴan yalta. Ɗen kekuuje non ɗe tawata haray hiɗen anndi ko haanaaɗe ŋategol, hiɗen mari enen kadi ɗen hatonjini e ɗaɓɓugol kekuuje goo. Même si terme on feppondira, kono hiɗen anndi nanay ɓe wi'a ko bare bolonda mi sikki nangata kañum kadi sari bolonda. Si nan faayi ko sifa non misal ngal. Annde haray frais avocat ji e démarche ji fii ɗin lobby ji ɗin kañum kadi ɗi tappan en ka muusata ɗon, yo ɗi dartano en ka haani ɗon, yo taw rapport on kala ko ɓuri e fanɗude si waɗi Lagine ton hara hewtay ko haana waɗeede ɗon, hino lanndii mbuuɗi. Donc e nder kon ko ɓilloriɗen ɗon on 500 000 mo tawata ko ɓuri on woni ko lannduɗen kono ko woni huuluɗen ɗon, en yawno ɗo e saa'i haa wa'i wa ka nodduɗen ɗon ɗo jooni heɓi lewru gibi wi'uɗen hiɗen udditi on cagnotte ɗo yo yimɓe yoɓu. Kono ndaaruɗen taw alaa yawde moƴƴa. En felaali jamaa on, wi'uɗen no gasa haray ɓe anndaali no warretee, waɗuɗen vidéo. Woɓɓe e nder muɗum hay e walliti en, holli wondema koko haanaa tambiteede ni. Mi lintataa ɓe fow ɓay haray ɗon anndi ɓe, kono mi faalete haray anndinde en fewndo ka fewndiɗen ɗo, hiɗen mari 10 110 dollars. Yettude Allah, ko mbuuɗi buy non. En siwaa ka fokkituɗen ɗon, parce que hay 10% on heɓaali taw ka fokkitanɗen kon. 10% ko fokkitanɗen kon ko 50 000. Kono ɗen anndi ko cinte cinte hebbinta maayo. Donc fewndo ka fewndiɗen ɗo, si en ndaari gibi yontere hannde, heɓi hannde ɗo, en taway bus yehi, buy dilli. Donc haray c'est l'occasion pour moi, e innde équipe on, e innde kadi GALF on, noddugol inɗe ɓe ittuɓe ɓen. Haray ittuɓe ɓen en heɓi 103 personnes, tawɓe haray ɓe ittii ɗi mbuuɗi ɗon. Donc haray non en attendant, mi faalete haray en waɗan en division, sen divisi 10 110 dollars par 103 personnes, ko jelu haray wonata moyenne on. Haray mi nodda ɗo, mi fuɗɗoro taw atiiɓe jonnude montant maɓɓe on, ɓe jonni mo ko 1000 dollars ɓe waɗi, haray ɓe weltanaama, ɓe waɗaali innde. Hikkuɓe ɓen ɗon kañum kadi waɗiti 50, hikkuɓe ɓen ɗon waɗiti 100, ko non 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 yehiri. Jooni haray mi nodda inɗe ɗen tun. Mi weltano ɗo wi'eteeɓe Adama Bari, ɓe waɗi 100 dollars. Mi weltano wi'eteeɓe Ahmad Ba, ɓe waɗi 100 dollars. Mi weltano woɓɓe goo kañum kadi ɗo, tawɓe ko wi'eteeɓe Abdrahman Diallo, ɓe ɗo ɓe waɗi 200 dollars. Abdrahman Diallo non, sinaa mi faayu, ko tawɓe kadi ko politicien ɓe wontirɓe New York ɗo, tawɓe haray kadi hiɓe wakkilanii moƴƴa bolonda maɓɓe on, hiɓe wakkilanii moƴƴa leydi ndi ɓe woni e muɗum ndin, kono ɓe yeggitaali kadi ka ɓe wi ɗo kon. Si ko kamɓe ɗo woni ko waɗi ɗum ɗo, haray ɓe weltanaama moƴƴa. Wano non kañum kadi haray en nodday ɓe wi'eteeɓe ɗo Abdul Karim Diallo. Ɓe ɗo kañum kadi waɗi haray 100 dollars. Mi anndaa si tawi haray ko wontiranɓe en ɓen Angleterre, tawɓe ɓen kadi ko ɓe chargé de communication. Kono ɓee ɗoo haray kadi ɓe weltanaama. Wi'eteeɓe Amadou Diallo ɓen weltanaama, Sarata Diallo, ɓee ɗoo kadi haray ɓe weltanaama, hiɓe anndi ko kamɓe woni homɓe. Ɓee soiréeɓe ɗoo jokkondirɓe ɗiɗo, ɓe waɗi moƴƴere nden, ɓe noddi kadi siɗɗo maɓɓe on wi'eteeɓe Ceerno Soirée, wi'eteeɓe ɓen Ibrahima Soirée, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama. Wano non wi'eteeɓe ɓen Ceerno Be Ɓuriya, ɓee ɗoo kadi miɗo anndi ɓe, haray mi weltanike ɓe. Wi'eteeɓe ɓen Alassane Diallo, kamɓe kadi mi weltanike ɓe. Aranɓe ɓe waɗi 50, ɗimmoɓe ɓe waɗi 100 dollars. Wano non en weltanto wi'eteeɓe ɓen Souleymane Diallo, Amadou Ba, en yeggitaali kañum kadi, on yaafoto haray ko ko wonɗen noddude ɗe inɗe ɗo, kono mo waɗanaama moƴƴere ko yo o yewtir. Allah daali, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith." Wi'etee ɓen Mohammed Bari, eɗen anndi ɓen ɗon, hay ɓe waɗanii en vidéo ma yaccingol jamaa on rerɗina ɓe ittugol ngol. Ɓe itti dans un premier temps 500 dollars, ɓe ittitoy dans un deuxième temps 500 dollars, donc jokkondiri ɗum ɗon on. Si wi ɗon kañum kadi wi'etee ɓen Boubacar Sow, kamɓe kadi haray ɓe weltanaama, a yii yette Bari ɓen wakkilike ɗa, yette Sow ɓen kañum kadi jokki ɗon. En ɗen diwde ɓen ɓe tawata inɗe alaa ton, woɓɓe ɗo kadi anonyme ɓe waɗi 500 dollars, yo Allah yoɓu ɓe. Wi'etee ɓen Oumar Bari ɓe waɗi 5 dollars, kamɓe kadi haray ɓe weltanaama moƴƴa, ɗi fanɗa few wota gooto yaw ɗin ɗon. Wi'etee ɓen Ismail Ba, kamɓe kadi haray ɓe weltanaama. Wi'etee ɓen Mamadou Diallo ɓe weltanaama. Wi'etee ɓen Alassane Diallo ɓe weltanaama. Ablaye Ba weltanaama. Mamadou Diallo. Wano non kañum kadi wi'etee ɓen King alias Diallo ɓe weltanaama, ɓe waɗi 30 dollars. Mamadou Ba waɗi 100 dollars. Wi'etee ɓen Oumar Diallo weltanaama. Wi'etee ɓen kañum kadi Kajjatu Ba, ɓee ɗoo kadi ɓe weltanaama 150 dollars. Wi'etee ɓen Ismail Ba, hiɓe ɗuuɗi ɗoo, jaka wi'etee ɓen Ismail Ba, Ijjatu Diallo weltanaama. Wano non kadi en yeggitaali Sellu Bari, ɓee ɗoo kadi haray ɓe itti 150 dollars. Moustapha Diallo, kañum kadi itti. Wi'etee ɓen Mika Ilu Bari, ɓee ɗoo kadi haray ɓe itti. Wi'etee ɓen Ablaye Bari, ɓee ɗoo kadi itti. Ɓee ɗaa waɗi 118, ɓee ɗoo waɗi 40 dollars. Wano non kadi anonyme ɓe no nder ton waɗuɓe 500 dollars. Donc, en yii montant ji ɗin ɗi variude entre 5 à 500 haa 1000, ce qui n'est pas négligeable. Wano non kañum kadi haray wi'eteeɓe Oumar Sow itti, yette Sow ɓe jakka ɓe wakkili ɗo moƴƴa non. Wi'etee ɓen kañum kadi Youssouf Diallo, ɓee ɗoo si naa mi faawi mi yahay ɓe kadi ka commentaire ji moƴƴa ɓe itti. Wi'etee ɓen Mamadou Diallo, ɓee ɗoo kañum kadi haray ɓe itti 125 dollars. MH Ba itti kañum kadi 200 dollars. Mohamed Ba 100 dollars. Nene Dem, ɓee ɗoo kadi itti 10 dollars. Ɗi ɗuuɗaa, hiɗi mawni moƴƴa non. Anonyme ɓe goo kadi si aroy kadi Alpha Ba 100. Kajjatu plus Isa, ɓee ɗoo naha mi wowla fii maɓɓe, ɓe waɗanii en 500 dollars. Kamɓe kadi haray ɓe weltanaama, ɗi fanɗa, ɗi ɗuuɗaa kañum kadi, sabu hiɗen anndi no woodi wawɓe waɗde ɓuri ɗum ɗon. Ibrahima Diallo e Mamadou Diallo, ɓee ɗoo kañum kadi weltanaama, aranɓe ɓe waɗi 50, ɓeya waɗi 100. Wano non kañum kadi Mamadou Ba ɓe kañum kadi Sellu Diallo Foreya itti kañum kadi 100, haray ka fewndiɗen ɗoo ko ɗee inɗe woni ɗe jogi ɗon. On yaafoto, miɗo anndi ƴetti tan mooɗon on noddugol ɓee ɗoo, kono ko anndintingol, annditana kañum kadi haray ɓee waɗuɓe ɗoo. Mi toranike ɓee ɗoo Alla, ɓee ittuɓe ɗoo ɓen, yo Alla waɗan ɓe sadaka jaɓaaɗo, yo Alla waɗan ɓe ɗum ɗoo ka mandakkeeji maɓɓe moƴƴi. Anniyee mo ɓe marnoo on fewndo ɓe waɗaynoo, yo Alla jaɓu anniyee on, waɗana ɓe njoddi moƴƴiri. Ka ɓe itti ɗon ɓay haray woodii ka ɗuytii, yo Alla lontin, yer ko ɓe acci kon kañum kadi yo Alla waɗu barke e muɗum. En torike Alla ɓe tawɓe ɓen hara feere nden heɓaaki taw yo Alla okkor ɓe fii kamɓe kadi no ɓe ittira. Ɓe marɓe feere nden ɓe tawata tawo faale on heɓaaki, yo Alla okkor ɓe kadi faale on. Marɓe ɗiɗi ɗi on kañum kadi yo Alla ɓeydan ɓe fii yo ɓe ɓurtu waɗde. Haray ɗum ɗo on yaafoto juuti kono hari ko maa mi waɗa ɗum ɗo. Si wi ɗum ɗon kañum kadi hiɗen mari ɗo précision haray mo haanuɗen waɗude. On précision ko honɗum? Ko en anndi tun ngoo cippiro meɗen ɗo, ngo sattay, c'est vrai. Ngo satti hay si ko haa ka lutti ɗo on. Kono no wiirnoɗen non ka fuɗɗoode yewtere meɗen ndin, piiji moƴƴi ɗin ɗi welataa heɓude. Ko ɗum no waɗi si hannde ɗo hiɗen fuɗɗaade yewtugol fii ko wi'etee jarrabuyee kon. Ɗen anndi goɗɗo si a nani hiɓe wi'ay pulal kaari jarribaama. Ko ɓuri kon ko adotoo arde ka hakkille meɗen, kaari ko heɓii bononda, kaari heɓii lette haye. Jarrabuyee ko ɗiɗi. Ɗin kadi ɗiɗi ɗi kala e majji no sennditi cenɗe ɗiɗi. Jarrabuyee arano on ko on mo Alla moƴƴotoo e maaɗa. Si o moƴƴike e maaɗa, on ndarndoto ma woni. Ko ɗum woni jarrabuyee. Jarrabuyee ko e mo jarrab. Jarrab ko essayugol. Si Alla moƴƴike e maaɗa, hiɗa mari réaction ji ɗiɗi ɗi waɗata. Soit weltoraa ko moƴƴi kon e maaɗa, huutoraa kon ko moƴƴi e maaɗa e rewugol mo, ɗoftoɗaa mo. Soit bewaa, yeddaa mo, waɗaa kon ko moƴƴi maaɗa ɗon, wonta ko naada e maa yiite. Wano non kadi, himo waɗa o ɗawa ma moƴƴere nden. Si o ɗawiima kadi moƴƴere nden, haray kadi ko jarrabuyee o waɗan ma. Himo waɗira ɗum ɗo fii honɗum? Fii ndaarugol ka sattiraɗaa ɗon. Est-ce que a yedday mo wi'a o ɓay mi sattiraama, Alla moƴƴaaki e an, donc min kadi alaa no mi moƴƴora e makko? Maa yewtoɗaa e makko, sutoɗaa fewtaa on mo tawata wi'iima kañum si a iwtirii e laawol makko ngol, hay si ko laawol lorrungol woori rewgol Alla ngol, kanko o wallete. O ndarno ma, Est-ce que a yahay ngol laawol ɗon? Ka fii ɓay a ɗawaama moƴƴere nden, a ɗoftoto mo fahin, habboɗaa mo ɗon, muññoɗaa. Justement, fuɗɗoroɗen on mo muñal ngal. Hiɗen anndi en yewtiino e yewtereeji meɗen feƴƴunooɗi ɗin ɗoo, wi'uɗen ɓe wi'eteeɓe ulul azmi minar rusul. Ulul azmi minar rusul wi'uɗen ko ɓen ɓe tawata ko ɓe njowo. Ɓen kadi njowo wi'uɗen ko Alla waɗiri ɓe ɓen VIP ɓe ɗon fii yo welan en fii ko sabu ko tawata kon haray ɓe heɓii tampereeji e satteendeeji tawɗi ɗin. Ko woni kon komen e maɓɓe fow ko ko tawata kon ka ka ɓeynguure maɓɓe, ka ka musiddaaji maɓɓe, ka ka bolondaa maɓɓe heɓuri. Ka ka ɓe tanƴininoo ɓe ƴawriray ɗon tawa ko ɗon woɓɓe fondirnoo liɓiray ɓe. Kono ɓe holli muñal, ɓe holli wakkilaare, ɓe holli gomɗinal. Alla waɗi ɓe VIP e hoore annabaaɓe ɓen. Ɗun ɗon tawi ko huraandu mawnudu. Jooni non ɗoo yen ɓangin ɗun ɗon moƴƴa yewten fii muñal ngal. Yiltitoɗen taw ko Alqur'aanaare teddunde nde tawata en wi'i ko timmunde, kala ko hatonjinɗen ko e mayre yaheten. En yehi e mayre ton, en ndaaray, en wi'i goɗɗo si wonii VIP, ça veut dire que haray luttuɓe ɓen ka wonata ɗon, kanko haray o yahete o waɗee ka ɓuri ɗon toowude. Jooni non ɗen anndi no tawa e ɗin VIPji ɗi humpitiɗen ɗin, tawgol ngol goɗɗo kañun kadi si mo mari accès direct e on lanɗo. Ɓe inna kaari ko privilégiéjo. Jooni non lanɗo tawɗo on ko laamu makko ngun tigi woni laamu ko Alla. Alla non, naa wonɗo woo ɓatotoo mo, naa wonɗo woo o ɓannata maa o wacca. Ko ɗun waɗi ka o woni ton, en waawataa hay anndude no siforoɗen ko honno ton wa'i. Ko waawɗen tun wi'ude, ka o woni ton on ɓay si en arii tun ka Ayatal Kursiyu ka o sifii ɗon fii arshi makko kin, ko o wi'i, "Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard." Wo arshi makko kin hikki yaaji, yaajande nde tawata hino feƴƴiti kammuuli ɗin e leydi ndin. Jooni non ɗun ɗon haray ko yen faamu tun fii ɗun ɗon on heɓugol à peu près idée mo tawata kadi no woɗɗi kadi yen waawa faamude moƴƴa. Ɓe o wi'i ɓen non himo wondi e muuɗun kanko Alla ko yimɓe tato ka Alqur'aanaare. Ɓen yimɓe tato, o hawtindiri ɗiɗo ɓen e yewtere, e maaku, e sifande. O ƴetti gooto on e maɓɓe, o waɗi mo feere kanko. Haray ɗen anndi baada auzu billahi mina shaytani rajim, Alla on hino daali, "Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun." O wi'i himo wondi e ɓen tawɓe ko hulooɓe, ko ɗun woni hulooɓe mo kanko, e ɓen tawɓe ko moƴƴinooɓe. O waɗi ɓen ɗon, o hawtindiri ɓe. Woni ɗon ɗiɗo, kono o hawtindiri ɓen ɗon ɗiɗo. Kono en même temps, o wi'oyi goɗɗo goo tun feere, o inni, "Inna Allaha ma'a sabirin." O wi'i Alla hino wondi e ɓen muññiiɓe ɓen. Fii honɗun o waɗi ɓee ɗaa ɗiɗo, o hawtindiri ɓe, o waɗi oo ɗaa feereejo? Donc en anndi e nder kadi VIP ɓen jaka VIP ɓe goo kan no nder ton. Haray hiɗen haani faamugol ɗoo piiji ɗiɗi e ɗon. Wakkiloɗen no moƴƴa, jentitoɗen nduu soɓɓundu e yewtere nden ɗoo. Sabu si en huutorii kon ko wonaa yewteede ɗoo, en taskike moƴƴa kadi ko yalti e ɗun ɗoo kon, en heɓay kon ko innetee aala mo tawata ngurndan meɗen ɗan fow en tampataa. Ngurndan meɗen ɗan kañun kadi, satteende nde heɓuɗen woo ko sakkitorta ko moƴƴere. Fii honɗun? Alla si o wi'i ɓee ɗaa, o wi'i, "Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun." O wi'i on tawɗo ko huluɗo mo, o watti ɗon kadi on tawɗo ko moƴƴinoowo. Ko parce que kala hulɗo Alla moƴƴinay. Ko ɓuri kon kadi on moƴƴinɗo kala o wontay huloowo Alla. Ɗin ɗon ɗiɗi ko jogondirɗi. Ça d'abord ko aranun ɗun haanoɗen faamude e on hikma ɗon. Ɗimmun ɗun ko en haanu faamugol kadi o catégorie ɓee ɗoo ɗiɗo heeway wooday buy wonɓe ɗun ɗon. Donc, si en ndaarii e nder julɓe ɓen, enen tawɓe ɓen hiɗen yewtude ɗoo jooni, hiɗen torii Alla yo waɗu en julɓe makko tawɓe ko hulooɓe mo, hulira mo no haanira hulireede non, rewira mo kadi no haanira rewireede non, hara naa giiɗe hinaa yiingo. Aamiina. Haray wano ɗoo en buy ɗen waawi yiide goɗɗo ɓe inna kaari ko huloowo Alla, kaari ko moƴƴinoowo. Ɗun ɗon hino heewi haa ka yi'eten ɗun. Ko ɗun waɗi si ɓee ɗoo o hawtindiri ɓe, parce que hino woodi haa ka ɓe yi'etee. Ko ɓuri kon kadi si oo ɗaa heɓike tun, oo ɗaa heɓoto. Kono o waɗoy feere ɗaa goɗɗo goo mo tawata on ɗon, O waɗani mo ka kere kere kanko tun place. O winni mo, "Inna Allaha ma'a sabirin." Ko parce que muñal ngal, go'o goo ngal ɗuuɗa, marɗo ngal, ɗimmel mun kañun kadi. Heɓoowo muñal on, ko ɓuri kon haray kanko, kontete yimɓe 10 si o yaltitoya. Haray kadi ko o feereejo. Parce que ɗen non jooni ko honɗun waɗi mo kanko feereejo? Ko honɗun waɗi mo kanko tawɗo o ɗuuɗa ka heɓegol? Ko honɗun non kadi waɗi si piiji moƴƴuɗi ɗin ɗuuɗetaake yimɓe e majji? Parce que ko honɗun fotini ɗi justement? Ko kon ko tawata ɗuuɗaaka e majji. Si en ndaarii ɗoo, wano en ƴettii misal, juma on, si tawii o waɗayno e nder yontere nden laabi ɗiɗi, laabi tati, laabi nayi, haray hannde kadi o alaano valeur. Kono Alla waɗi mo nde wootere e nder yontere nden. Ko ɗun waɗi si mo mari darja, mo mari martaba, himo foti, mo wooɗi. Tuma yiɗaa mo o, haray hiɗa faalaa mo tenƴinde moƴƴa, hiɗa faalaa heɓude dakamme makko on. Ɗun ko ñallal juma ngal. Suumayere nun kadi, o waɗaali suumayeeje ɗiɗi tati e nder hitaande nden. O waɗi suumayere wootere lewru wooturu. Ɗun ɗon kadi jonni ŋari suumayee on. Hajju ngun kadi, o waɗaali hajjuuji ɗiɗi e nder hitaande nden. O waɗi hajju gooto, o jonni ɗun ɗon kañun kadi ŋari mun kin ko tawata kon ko nde wootere waɗata. Ndaaree tun ɓe tawɓe ko jiidiiɓe ɓiɗɗo gooto. On ɓiɗɗo maɓɓe ɗon, hiɓe yiɗi on, himo mawni ka gite maɓɓe, ɓuri kala kon ko tawata hara yimɓe hino mari. Sabannde ma ko tawata kon ko gootum ɓe heɓi. Donc, exemple ji ɗin haray ɗi ɗuuɗi. Kono haray non jooni développen ɗoo non seeɗa, kon ko tawata en ƴettay exemple ji ka jarrabuyee. On tawoowo o jarriboraama moƴƴere, o bewi, e on tawɗo o jarriboraama moƴƴere, o ɗoftii. E on tawɗo kadi o jarriboraama tampere, o ɓurti bewde, e on tawɗo o jarriboraama tampere, o ɓurti gomɗinde. Haray en ƴettay ka kala exemple ji ɗiɗi. Fuɗɗoren taw haray exemple on tawɗo on ko bagoraaɗo moƴƴere. Ƴetten ɗon haray yimɓe ɗiɗo. Goɗɗo on e maɓɓe moƴƴere makko nden nde duumi gibi ka fuɗɗoode haa ka lannoode. Goɗɗo on o heɓi moƴƴere nden, o heɓi satteende nden, o sakkitoroy non kadi moƴƴere nden. Donc haray on faamii ko hombo. Mi lanndo on ɗoo non question. On question ɗon mi faalete haray yo répondre mo ka question ji, ka commentaire ji, en attendant yen évolue ɗoo. Woodi on neɗɗo tawoowo, ɗen anndi naange ngen ka funnaange nge fuɗirta, nge mutira ka hirnaange. En wi'i lannugol aduna on maandeeji muɗum ɗin no tawa ka tawata naange nge fuɗiray ka hirnaange, nge mutira ka funnaange. Kono hino woodi on neɗɗo tawɗo o torino Alla naange ngen tawi nge haanunoo mutoygol, o waɗi naange ngen nge mutoyaali fii yo waaw waɗde goɗɗum. Alla dartini naɓugol naange ngen. O anndi o yiltitaali nge de, ko woni o darni yawgol magge on fii haa ko ɓe fokkitani kon waawa waɗude, hara ɓe bonnitaali aada goo mo ɓe joginoo. Mi lanndike on haray innde on ɗon, yo on jonnan en ɗoo ko hombo woni on, en janngoyay commentaire ji ɗin, jaaboyɗen kañum kadi haray question on. Ko suka tawɗo o torino Alla ɓay heyri ɓe waɗude cippiro, ngon non cippiro hari ɓe haanunoo naatugol e saare, nde tawata si niɓɓii ɓe haanaano naatugol e mayre, haray ñallal asewe ngal ngal naati. Tawi ko e jumaare. Ɓe torii du'a, on neɗɗo o torii du'a, yo Alla darnu naange ngen, fii yo ɓe waawu waɗde ko ɓe waɗata kon, ɓe naata e saare nden, ɗoo yo jemma on naatude. Haray mi lanndike on yo on jonnu innde nden. Si tawi non on anndaa, hay si on hottaaki, si ɗon anndi haray jonne, si tawi kadi on anndaa, fof e mum en jonnu e innde nden. Donc haray ɗen ƴettude ɗoo exemple Annabi Sulaymaana. Annabi Sulaymaan ko ɓen ɓe tawata ko ɓiɓɓe Annabi Daawuda. En yewtiino taariika ɓen ɗon on, en alaa juutinde. Kono eɗen anndi e wi'i Annabi Sulaymaana ɓe laamino yimɓe ɓen e kulle ɗen e jinnaaji ɗin. Laamu ngu ɓe heɓi ngun, hay gooto hanndaa e heɓugol wa maggu ɓay feƴƴii ɓe kamɓe. Donc ɗum woni ɓe laamike laamu ngu tawata, quel que soit goɗɗo e ngurndan meɗen ɗoo ko wi'ata o heɓii laamu, o heɓataa sifa ngun laamu ɗon. Fir'awna e heɓugol mun doole, o heɓaano ɗen doole ɗon. O laamino non yimɓe, O laami kañun kadi mbileeɓe tawnooɓe hino gollidude e jinnaaji. En wi'ataa o laamino jinnaaji ɗin, kono o heɓuno ngul laamu ɗoo. Jooni non e nder kon ko o wonno kañun Annabi Sulaymaana waɗde ngul laamu makko, Alla jarriborno mo ñande goo. Hara en yewtaali fii jarrabuyee mo heɓunoo mo tawata innete. Riwaayaaji buy no ari e mun, o hollano ɓiɗɗo, o renduno tawo e sonnaaɓe makko, fii yo ɓen ɗon sonnaaɓe makko fow heɓan mo ɓiɓɓe worɓe. O jarribora, non ki non wi'ude si Alla jaɓi. O jarribora non yo taw ɓen ɗon fap ɓe ƴettaano reedu, sinaa gooto e maɓɓe on kañun kadi heɓi ko tawata timmaa ɓiɗɗo. O addaa non, o jonnaa ɗun non. Na on jarrabuyee wonɗo e yewde fii mun, parce que riwaayaaji buy no ari e mun. Ko on jarrabuyee tawɗo himo tabiti tigi ka Alqur'aana, kanko tigi Annabi Sulaymaana o yewti fii mun. Ko honɗun woni on jarrabuyee? Ɓay sonndu ndu yehi, o yi'i ka neene Bilqiisa wondema ɓen ɗon kamɓe hiɓe mari laamu, kono hiɓe sujjande naange ngen, ɓe acca ɗon Alla. Sonndu ndun ari yeetii ɗun Annabi Sulaymaana. Annabi Sulaymaana immini lettre, yo on lettre yeeto ɓe wondema ko yo ɓe aru ɓe tawa mo ko ɓe gomɗinɓe. Ɓe ƴetti kadooji, ɓe naɓi ndaarugol si ɓe korompay mo, ɓe sikki ko mbuuɗi woni ko o faalaa, ɓe sikki ɗun ɗon danday ɓe, ɗun muusi mo, o immini kañun kadi email goo, ko ɗun woni o waɗani ɓe message, wondema o si ko ɗin mbuuɗi ɓe hoolori, ɓe hewti, ɓe aray ɓe lanca non saare maɓɓe nden. Fow non no annduno on tuma hari, si armée Annabi Sulaymaana on inniino sutanaade ma, aray ɗa anndi an on fii ma lanni. Hannde kadi non ɓe deesidi ɓe arde non jooni ɓe ɗofto. Ka ɓe deesidi ɗon hiɓe arde ɓe ɗofto, Annabi Sulaymaana lanndi jinnaaji muuɗun ɗin. Faamen ɗon non haray soɓɓundu ndu tawata kadi no foti ka yaltintinen ndu entre ganndal ngal e dewal ngal e golle ɗen. Annabi Sulaymaana lanndi jinnaaji ɗin ɗon ko jinnaaru hondu waawata mi addande trône, jullere laamu on sonnaajo ɗon, nde mo ara o hewta ɗoo, hara en impressionnay mo, hollen mo hiɗen anndi ko ɓe anndaa, hiɗen mari laamu ngu ɓe alaa. Jinnaaji ɗin bugondiri ɗon yewtere nden. Wondugo inni, himiɗo waawi tawde ɗoo ya inno a immike ka jooɗiɗaa ɗon, haray mi addii arsikin ɗoo. Wondugo tawndu kayru Alla hino okkori ndu ganndal. Faamee ɗon non moƴƴa, jaka hay e jinnaaji ɗin kadi ganndiɗuɗi no e majji. Jaka kadi hay e mbawdi ndin, si ganndal ngal kadi wattike e muuɗun, ɓurtay welude fii, ɓurtay wonde efficace. Goɗɗo jonniiɗo innde nden, o wi'i ko Yuusa bun Nuun. Ko non tigi ko on woni innde nden. On jonniiɗo ko on tigi wi'etee ko Yuusa, on tigi wi'etee bun Nuun, ko on woni haray torinooɗo Alla on, naange ngen monti ɗumannaade. Min ndaaray ɗoo innde maɓɓe nden. Ko wi'eteeɓe Alpha Oumar Diallo, haray mi yetti on, Seydi Ba, ɓee ɗoo non kañun kadi haray ɓe waɗi ko wi'uɗen kon, ɓe waɗi photo Fonike Menge on, haray ɓee ɗoo ko tawɓe ko tabituɓe moƴƴa ka teelol meɗen ɗoo, haray ɓe weltanaama ko ɗun ko Yuusa bun Nuun, ko on kañun kadi Yuusaajo wondunoo e Annabi Muusa, fewndo tawnoo Annabi Muusa en yewtay fii ɗun ɗoo jooni, inchallah, si en aroyi ɗon kañun kadi ka jarrabuyeeji. Ala kulli haal, haray yiltitoɗen e yewtere meɗen nden. Wi'uɗen Annabi Sulaymaan, haray accitee ɓe wonɓe arde ɗoo waɗa yewtereeji, hay so nanngaali ɓe ɗumannagol, accitee ɗon no woodi kipooɓe fii maɓɓe on. Hay so nanngaali jaabagol, woto nanngu jaabondirgol ka commentaire ji ɗoo, kala arɗo ɗoo o wowli goɗɗum maa waɗi goɗɗum, accitee ɓe ɗon no woodi kipooɓe fii ɗum non. Donc haray perturbation on, si ɗon nande lan hito ngon, haray tippinen barke ko ko wonɗen nantondirde ɗon on. Donc haray wi'uɗen Annabi Sulaymaan, ɓay ɓe lanndike jinnaaji ɗin ɗon, ko hondu waawi mi addande arsi makko kin ɗoo? Ko ndun tawnoondu hindu mari ganndal, ndu wi'i, "Ɗoo ya inno a hinƴi a udditi gite maa ɗen, haray mi addi." Hinƴugol Annabi Sulaymaana uddita gite ɗen, tawi arsi kin hewti yeeso maɓɓe. En un clin d'œil, tawi ɗun ɗoo waɗi. Annabi Sulaymaana ko honɗun wi'i yi'ugol maɓɓe? Hiɓe marnoo kamɓe hari henndu. Kamɓe hari ɓe marnoo si ɓe fokkitii voyageugol, ko henndu ndun ɓe jooɗotonoo e muuɗun, tapis maɓɓe on o wiira. En yi'ay ɗun goy ka filmji hannde ɗoo, hiɓe nanndintina sifa mun. Si nanii ɗoo kaari ƴawii avion, wiirii yehi e nokku goo, hannde Annabi Sulaymaana wiiriino hari. Donc, o invention avion ɗoo hari Alla waɗiino ɗun arano. Donc, Annabi Sulaymaana hari no marnoo ndun henndu tawnoo ndu kadi naɓayno ɓe e vitesse toowunooɗo. Hiɓe marnoo kadi nanugol hito kulle ɗen, ɓe nanayno hay ka denndilaaji ɗin yewtata kon. Donc, laamu ngu ɓe joginoo ngun hari ko laamu tawnoo ngu, no mi wiiri on non, ko mawnungu. Kono tawi hari ɗun ɗon ɓe heɓaali ɗun ɗon on. Nden ñande lanndagol yo ɗin jinnaaji addan ɓe ɗon goɗɗun en un temps record. Parce que tawi ɓeya ɓatike hewtugol maɓɓe, hiɓe fii naatugol. Ɓay ɗun ɗon waɗi, Annabi Sulaymaana yi'i ɗun ɗon, Annabi Sulaymaana wi'i ka hakkille maɓɓe, ɓe wi'i, "Alla waɗirii ɗun ɗoo fii ndaarugol Yarlin mi yedday mo ka mi yettiray. Ndaaree ɗon jarrabuyee mo kañun annabi Sulaymaana jarribaa ɗon, kanko non tawɗo ko annabaajo on. Parce que ko honɗun wawnoo waɗde ɗon? Annabi Sulaymaana ko Alla ƴetti mo waɗi mo annabiijo. Kono mo wawnoo ndaarude ka tawata kon hannde ɗoo mo waawi, o laamike aduna on fop, o jeɓii ngul laamu ngu gooto heɓaali, o gollinii ko gollintee kon fof, o gollinii hay ɗin jinnaaji. Hannde kadi mo wawnoo wi'ude, si mi waawii heɓude ɗee doole ɗoo, ko honɗun mi hatonjini e Alla? Mo wawnoo, seytaane no wawnoo mo sowonsinde, o bewa. Soit o gollira hannde kadi ɗen doole ɗe o heɓi ɗon no gasa fii jattugol yimɓe jawle maɓɓe. Eɗen anndi ka meɗen en nanay ɓe inna no woodi ɓen tawɓe ɓe ñenngoto mbuuɗi. Eɗen anndi no woodi ɓen tawɓe wi'uɗen ɓe mbilɗoto goɗɗo jawle makko. Eɗen anndi ton hay woɓɓe wowlooɓe ɓe inna no woodi ko wi'etee ninngiru, ɗo tawata haray si ɗa kawtidi e muɗum hino wawma ƴettude mbuuɗi. Jooni non annabi Sulaymaana waawi heɓude ɗee doole. Annabi Sulaymaana no wawnoo tawde hara jawdi ko wonnoo e leydi kon fof ɓe wawnoo addude ka maɓɓe. Donc ɓe gollitira kon ko ɓe jonnaa ɗon e goɗɗum ngoo ko tawata haray hino lundi e ko Alla jonniri ɓe kon. Annabi Sulaymaana ko waɗi ko yettugol Alla ɓurti ɗoftaade. Jarrabuyee arano on ɗon taw. On ɗon mo tawata on jarrabuyee on yaltito tun, annabi Sulaymaana bugitii kon ko tawata seytaane fuɗɗike arde sowonsina ɓe ɗon, fii wi'ugol hannde kadi ɓay a waawii ɗun ɗoo, gollitir ɗun ɗoo e ko faalaɗaa. Aren non jooni kañun kadi e annabi Ayyuuba. Annabi Ayyuuba eɗen anndi ko on annabaajo tawnooɗo kanko kadi Alla okkorno mo jawdi, okkori mo ganndal, waɗi mo annabaajo tawnoo ɗon himo mari sonnaaɓe, mo mari ɓiɓɓe. Tawnooɗo non kañun kadi ko jantotooɗo innde Alla moƴƴa. E hoore ko jantotoo innde Alla kon, o jantotono innde Alla ka leydi ga haa malaykaaɓe wacca mo ka kammu. E nder non ko ɓe woni e waccude mo kon ka kammu dow ga, yehi haa metti seytaane, parce que seytaane en wi'i, hari aranun hari mo ka dow kanko kadi. Ɓay ñande wi'anoo baaba Aadama yo sujjane, malaykaaɓe ɓen ka wonnoo ɗon, kanko kadi hari mo tawanoo ɗon, naa o malaykaajo, kono o tawano ka ɓeeɗa wi'a ɗon yo sujju, kanko mo anndunoo ɗon par ricochet, kanko kan hari lanndano, hari kanko hino feƴƴiti fii makko. Ka ɓeeɗa sujji ɗon, kanko ko honɗun haɗunoo mo sujjugol? Donc o perdi niveau makko on hannde kadi. Kono o, mo mari on privilège mo tawata ko malaykaaɓe ɓen yewtata kon dow ga, mo waawi anndude han jooni o nana. On nani malaykaaɓe ɓen hino wacca annabi Ayyuuba moƴƴere maɓɓe nden, dewal maɓɓe ngal e kulol Alla on. O ari o wenjidi e maɓɓe. Ɓay o wenjidi e malaykaaɓe ɓen, o wi'i ɓe malaykaaɓe, annabi Ayyuuba o hino rewdi Alla parce que Alla hino moƴƴi e makko. Faamee non, jentitee ɗoo non moƴƴa yewtere nden. Alla jarriborii annabi Ayyuuba moƴƴere. Jonnugol ɓe ko tawata kon meuble ji maɓɓe ɗin, galle maɓɓe ɗen, baafe ɗen ko kaŋŋe. Ñiranji maɓɓe ko ɓe ñaamirta kon e kuyerji maɓɓe ko kaŋŋe. Kono ɗun waɗaali ɓe, ɓe bewi, ɓe rewde Alla. Seytaane non hannde kadi wi'i wondema o jiyaaɗo, himo ɗofti Alla ko parce que Alla no moƴƴi e makko. En anndi o fuɗɗinoke bonaade ɗaa e annabi Sulaymaana kañun. Annabi Sulaymaana wallini ɗon game on direct, areti ɗon, yetti Alla direct, ka tawnoo nde moƴƴere ɗon yaltiti. Aren non jooni e o tawɗo ɗoo kañun, Alla hino moƴƴi e makko taw satteende nden non araali. Ɓay yeddotiraama, wenje ɗen waɗii hakkunde kañun seytaane Iblis e kañun malaykaaɓe ɓen, o wi'i si Alla ittanii mo ndii jawdi makko ɗoo, e ɓee ɓii ɓeynguuli makko ɗoo, e ɓee ɓiɓɓe makko ɗoo, o yedday. En anndi fewndo innanoo, fewndo Alla yewti malaykaaɓe wondema himo tagude ka leydi lontotooɗo ton. Malaykaaɓe ɓen lanndino Alla, wi'i, "E Alla, a tagay ka leydi ɓen tawooɓe ɓe hibbay ƴiiƴe, alors que menen non himeɗen subbunhinde fii maa, men mawnina fii maa?" Alla on ko jaabii ɓe wondema himiɗo anndi kon ko tawata on anndaa. Donc Alla hino anndi jiyaaɓe makko ɓen, ɗun ko enen yimɓe ɓen, en heɓoyay goɗɗun ko tawata si ɗun hino e meɗen, hino waawi welande en fii en yeddu mo kanko Alla. Ko honɗun woni ɗun? En weelete, en hulay, en weltoto, en monay, en monoto. Hiɗen mari ɗin sentiment ji ɗon fof, en heɓay shahwu kadi. On shahwu ɗon, himo anndi on shahwu si neɗɗo heɓii mo, waawii dartaade ɗin ɗon fof rewii mo, haray martaba on ɗon on hino haani ɓanngineede ɓuri on mo tawata alaa ɗin ɗon. E piide misal, Si neɗɗo wonii e nokkuure nde tawata goɗɗo alaa mo surveillde, ƴetten misal wi'en leyɗe Porto ɗoo, ka tawata an tun ko a kunfen hoore maa, hiɗa e nokkuure nde tawata juuletaake e leere, parce que a yi'ataa juulooɓe, a yi'ataa juulirde. Nokkuure nde wonɗaa nde yimɓe ɓen hoorata. Si suumayee hewtii an a wakkilike juulugol, hooraa, alors que hiɗa anndi wonɓe ɓen takko maa fow ko ɓe hoorataa, ko ɓe juulataa. Ɗin baraaji ɗi wonɗaa heɓude ɗon no ɓuri ɗin baraaji on tawɗo hino e nokkuure nde tawata o yiɗi, o añi ko maa o hoora. Ko non Alla waɗiri kadi martabaaji ɗin. Donc neɗɗo on sutiiɗo mo ɗin fow, si tawii ɗin ɗon fow o waawii dartaaɗi ɗi o rewa Alla, martaba mo Alla waɗani mo on hino ɓuri martabaaji goyno ton. Donc, kañun Annabi Ayyuba, Alla hino anndunoo no woniri non, o moƴƴinta o fin on, si o waɗi début on, ka wi'unoo karamol ngol yo ngol winndu ɗon, mo anndi heɓoyto jurriyaaɓe baaba Aadama, tawooɓe rewoyay Alla e hoore satteende nden kadi. Ɗen anndi kulle atanooɗe waɗeede ɗen ka leydi ɗe échoui, ɗe nangi hibbugol ƴiiƴe warindira hakkunde maɓɓe. Jinnaaji ɗin imminaa, ɗi ari ɗi pii ɗen kulle ɗon, ɗi wari ɗe, ɗi bombardi fii majje. Ko ɗun si mi yi'i ɓe scientifique ɓe no yewta fii ɗi dinosaure ji, lannditoo ko honɗun waɗi extinction majji on, yiltito ka deftere a heɓay ton réponse on. Jinnaaji ɗin non yahoy non kañun kadi ɗi habbino heɓugol hannde kadi récompense majji, tawi jaka golle ko ɗi waɗi kon ko fii yo banu Aadama ar hoɗa non e nden nokkuure ɗi ar ɗi nettoyer. Donc tawi welaali kañun seytaane. Jooni non Alla kañun no mari programme mo tawata on programme ɗon ko kanko anndi mo. Mo anndi yimɓe aroya hay si ɓe hibbay ƴiiƴe, hay si ɓe waɗoyay geddi, kono ɓe waɗoyay kadi dewal makko kanko Alla. Ɓe holla kadi haa honto fii makko no mawnina. Parce que en yi'aali Alla, kono ɗen hulude mo, ɗen rewde mo. Ɗiɗa kadi ɗi yi'aali Alla, kono kanji ɗi nanay goɗɗi goo yewteteeɗi ɗi tawata ɗun ɗon tun yoniino ɗi fii yo ɗi hulu ɗi rewa mo. Enen non en yi'aali mo, en nanaali hay ko yewtata, kono ɗen hulude mo e hoore ɗun ɗon, hiɗen rewde mo. Donc, e yim martaba njano kadi mo neɗɗanke on waɗana. Ko ɗun waɗi si malaa'ika sujjani mo. Han jooni haray ɗon jiɓi ko honɗun woni but on tigi yewtere meɗen nden. Tawi en hawju on yi'ay jooni ko honto fokkituɗen. Annabi Ayyuba, ɓay malaa'ikaaɓe ɓen e kañun Ibliisa ɓe yeddotiri, Alla ka woni ton on nani mo anndi. C'est comme si pari waɗi hakkunde maɓɓe. Innaaka ko pari sifa no wi'eten ɗon, kono mo kala e maɓɓe waɗa ko ɓe innata kon e anglais bet. C'est-à-dire mo kala e maɓɓe awa inna waɗi ko innetee kon hottike. Oya wi'a waɗay, oya wi'a waɗata. Alla non ka hollugol ɓe, jattiti non kon ko seytaane wi'unoo ɗoo wondema ko sabu ɗun ɗoo Annabi Ayyuba woni e rewirde Alla, Alla jattiti taw jawle ɗen. Neeɓaali ɓiɓɓe ɓen kadi fuɗɗii mayde. Jawdi ndin non e ɓiɓɓe ɓen ka maayi ɗon, sonnaaɓe ɓen hari ko ɗuuɗunooɓe, ɓe fuɗɗii yehirde gooto gooto haa heddii gooto. Nawnaare non kadi wattii ɗon. Jooni non marnooɗo jawdi, marnooɗo jaawu, marnooɗo laamu, marnooɗo teddungal, marnooɗo ɓeynguuli, marnooɗo ɓiɓɓe, yi'a ɗun ɗoo fof no yehira nde wootere. Jarrabuyee moƴƴere nden, jooni non jarrabuyee satteende nden. Neɗɗo on sa hawrii e satteende, réflexe ma arano attotooɗo arde e maaɗa on, ɓurɗo welde fii on jaaluɗo on ko wi'ugol ngol, "Mi wartoto, min ngurndan an ɗan lanni. Min ene ko tampere tun mi heɓata, ko satteende tun." Ko ɗun ɗon attotoo arde e hakkil maa kin. Ko seytaane so won simma, uzun no kisandirnaa mo. Réflexe ma ɗimmo on, ɗaɓɓu ballal. Ngal non ballal no ngal wa'iri woo ɗaɓɓungal, ngal feewi, ngal aali ɗaɓɓungal. Alla no yiɗi fewndo ɗon, ya ɗaɓɓir mo kanko ballal ngal, toro mo. Sa torike mo, o nanete ɗon. Sabu ko dambugal o udditan ma, nden satteende nde o waɗi ɗon, ko dambugal o udditan ma. Ko an non anndi, est-ce que a huccay ngal dambugal, udditana hoore ma gonngal goo, ka a yiltitoto e ngal dambugal ɗon? Question o, réponse makko on ɗen heɓude mo ɗoo. Annabi Ayyub, nawnaare nden ɓay heɓii ɓe haa yehi hannde kadi fow dogiiɓe ɓe yaltinaama hay ka saare, ɓe waɗa hannde kadi bade, wi'en ko waywa bade. Ɓe fuññi, ɓe yalti, ɓe yehi. Tawa hannde kadi jamaa on hay yiɗaa ɓe, ɓe wonu e nder saare wootere nden. Tawnooɓe non hari yimɓe arayno ka maɓɓe ñaama, yimɓe ɓattotono ɓe, moomotono ɓe, hannde kadi tawi hinaa mbatteteeɓe. Hannde kadi tawi wonii ɓen ɓe tawata ko woɗaaɓe, ko raɗaaɓe, ko tawɓe hara ko iññinaaɓe fii muɗum. Annditee non, Ndin muuseendi ɗon an neɗɗo on, yo taw hari ko a koohoojo, hannde kadi wontaa on iññinaaɗo. Ndin muuseendi ɗon. Kañun Annabi Ayyuuba, ɓeyngu maɓɓe tawi ko kañun jooni waawata yaltude yaha golloya addana ɓe ɓe ñaama. Faamee ɗon non kadi le rôle kañun sonnaaɓe ɓen. En heɓataa on histoire mo yewteten ka aduna ɗoo, rôle sonnaaɓe ɓen ronka yaltitude. On rôle mo tawata ɓe joué. Même si tendance on souvent e nana ɓe yaltintina wondema sonnaaɓe ɓen ko côté négatif on tun ɓe yiyete. Hiɓe ka côté positif moƴƴa non. D'ailleurs, côté positif maɓɓe on, e ndarɗe an ɗen min hino ɓuri ɗuuɗude idi côté négatif maɓɓe on. Sabu wano nden ñande ɗon, fow doguno Annabi Ayyuuba sinaa on sonnaajo maɓɓe. O ɗofti, o woni ɗon, o yaha, o golloya, o lootana yimɓe cuuɗi, o wuppana ɓe, o lawƴana ɓe, o defana ɓe, o immo, o adda ɗin mbuuɗi. Yawoy non haa hannde kadi tawi ɗum ɗon o waawataa waɗude. Tawi sukundu makko ndu o joginoo ndun, tawi ko ndun o taƴata, o yeeyita ɓen tawooɓe hari on tuma tokkayno cukuli fii yo ɓe waɗu ŋari e maɓɓe. Ɓay Annabi Ayyuuba humpitoyke ɗun, Annabi Ayyuuba monii. Ko tawata kon, on sonnaajo ɗon, ko waɗiri ko fii no ɓe wuurira dey, parce que hinaa e yawgol yeeyoya hoore mun ɓe waɗi. Kono ɓay tun ko kon ko tawata ɓe jeyaa ko Alla jonni ɓe, ko tawata hinaa ko ɓe haani yeeyude ɓe yeeyoyi. Annabi Ayyuuba monii, wi'i, "No mi ndikkiri ɗoo mi piyete." Jooni non ndaaren ɗon, sonnaaɓe ɓen ɗoo hannde, ƴetten exemple on ɗoo, woɓɓe e maɓɓe on, wakkiloɗaa, daranoɗaa moodi maa e tappere makko nden e satteende makko nden. Wakkiloɗaa haa yeeyaa ko woni kon hara hiɗa anndi ko ko ŋarinortaa. On hiɗa wakkilanoo mo ɗon ka woni e fofaade ɗon himo nawni, o yeeto ma kanko si o ndikkii tun o piyete. Ko réflexe hombo attotoɗaa heɓude, ko réaction hombo attotoɗaa heɓude ɗon? Si seytaane sowonsinii ma ko honɗun? Ko wi'ata, "Ahaa, na a wi'i ko si a ndikkii, a maayi gibi hannde ɗoo." Parce que jaka ko o annuye marɗen. Nanay ɓe wi'ay pulal, anndi annuye ndanngu o tuma o hecci hurundaari. O ɓornotaako, goɗɗo ɓornotaako. Donc, nde ñande, ɓen sonnaaɓe ɗon ɓe wonno wi'ude, "Awa gibi hannde ɓay tun mi anndi ko ɗun ɗoo habbi ma, a ndikkataa. Ko ɗoo maayataa." Kono ko honɗun ɓe waɗi? Ɓe wullu, ɓe tuubi ka moodi maɓɓe. Ɓe wi'i, "Accana, wattataa." Kono ɓay tun Annabi Ayyuuba huɗike, tawi ko maale ɓe waɗoya si hewtoyii ɗon. Jooni non e nder ɗun ɗoo non, seytaane non fuɗɗi arde sowonsina ɓe. Seytaane waɗɗi arde taw sowonsina sonnaajo on. An ko o iwtirta ɓaawo mun. Déjà taw o anndaa taw no woodi ɗin laawi ɗi rewata karmokoojo kaarijo no nokkel kaari. O waɗi ɗun ɗon on, o ronki. O ari kadi e nawnuɗo on kañun tigi kadi o ronki. E nder ɗun ɗon, Annabi Ayyuuba hino kontini, hino janto innde Allah. Riwaayaaji buy no ari, wi'uɗi hay e yawno haa gilɗi yalti e maɓɓe, ɗin gilɗi ɗi ñaami ɓanndu ndun fow haa heddii nokkuuli ɗiɗi, ɓernde nden e ɗenngal ngal. Ko ñande gilngi goo sutinoo ɗenngal ngal, fii kala aray karmuko amen ko holli men wondema annabaaɓe ɓen Allah accataa ɓe yaha haa hewtana ɓe ɗon. O waɗantaa ɓe wano non. Hakkilan kadi no ƴetti ɗon. Kono wondema fuññugol ngol haa tawata ɓe raɗaama on, ɗun ɗon hino tabiti. No heɓa neɗɗo on. Ko nde yawnoo do haa ɗenngal ngal tawi fuɗɗaama memeede, ko on tuma non kañun Annabi Ayyuuba tawi e fii e wi'ande duuɓi 40 ɓe nawni ɗun ɗon. Woɓɓe ini duuɓi jaasuɗi ɗun ɗon. Alaa kulli haal ɗoo, ɓeyngu maɓɓe si wi'ino ɓe toro Allah, ɓay ɗa anndi Allah jaabinante, toro Allah yo ndikkine. Annabi Ayyuuba wi'i, Allah moƴƴike e an duuɓi, wi'en tun duuɓi 40. Himo moƴƴi e an. Ko fii ɓay hannde ɗoo duuɓi 20 mi heɓii nde tampere ɗoo, mi wullitoto ka makko. Tawi Annabi Ayyuuba ko fondi, tanke heɓaali duuɓi fotuɗi ter e ko ɓe heɓunoo ko moƴƴere, ɓe wullitotaako. Ndaaree ɗoo non, neɗɗo on no o yi'iri non tampere makko nden, ko no o yi'i moƴƴere makko nden. Ko ɓuri ko réflexe mo adotoɗen heɓude on, ko ɓeyata kon e français. On voit souvent le verre à moitié vide que de le voir à moitié plein. Ko ɓuri kon piiji ɗi marɗaa ɗin, si a ndaari ko faɗuɗaa kon, a ndaaraali ko Alla okkor maa kon, toujours haray no mankan ma. Kono tuma ndaaruɗaa ɗi marɗaa ɗin par rapport e woɓɓe goo ɓe tawata heɓaali ɗum ɗon, ko ɓuri kon a taway jaka Alla hino moƴƴi e ma. Annabi Ayyuuba, ɓay ɗenngal ngal sutaama ko on tuma non Annabi Ayyuuba wi'i, "Rabbi inni massani addurru wa anta arhamur rahimin." O wi'aali dey Alla nawninii lan ko, awni Alla tampere e lorra e ɓitta e nawnaare heɓii lan. Ko an non ɓuri e yurmeede. O wi'aali dey kadi Alla ndikkina. Ko o wi'i ko an ɓuri e yurmeede. Ko ɗum woni, si tawii a tanƴinike, hiɗa anndi ko maygol an ngol ɓuri mi moƴƴande, waɗanan ɗum ɗon. Ko a yurmeteeɗo. Si hiɗa anndi non, ɓay naa ya tanƴino, Alla ko annduɗo, si a anndii non ko hisingol lan ngol ɓuri moƴƴinde, waɗu ɗum ɗon kadi. Ndaaree ɗoo non kadi no jiyaaɗo Alla on torori mo non. An o wonɗo lan ndaarude, min wonɗo e yewtude on ɗoo. Si ko enen ɗum ɗoo heɓuno, ko honno adotonoɗen waɗude? Hiɗen anndi ɗen jogii téléphone mo tawata si en noddii mo, docteur on aray, ko ɗum woni on docteur ko Alla ndikkinoowo on. O arataa, kono si en noddii mo, wi'i Alla ndikkinan, o ndikkinay. Kono ko ɗon jiyaaɗo Alla on o bembungi. Nde ɗoo non yewtere, nde hewtay woɓɓe kadi tawɓe ɓe kontaktii lan, ɓe hollimmi sonjaaji maɓɓe, goɗɗi hara ko sonjaaji cellal. Woɓɓe hara ko ɓitta fii jiidi, woɓɓe hara ko ɓitta fii jawdi. Woɓɓe hara ko sonjaaji tawata hara ɓe maɓɓe hino ka kasooji. Hara ɓe lanndoo, toola ko honno mi warrata awa? Toola mi jogaaki solutionji ɗin fow. Taw yi'u sikko miɗo jooɗoo yeeso mon ɗoo mi yewta, mi alaa problème. Maa min problème kala miɗo mari solution muuɗum. Ko ɓuri kon, musiɓɓe, mi yewta on ɗoo, tasko ɗon moƴƴa kadi ndaaron takko mon. Ɓurɗo joganaade yimɓe solution on haray ko on ɓuri marde problème. Ko parce que ko heɓugol makko kanko problèmeji ɗin, o woni e heɓorde solution. Ko ɓuri kon kadi, kono ɓe wirta non e pulal, so a ari a tawi dammi e caangol, goɗɗi no ooloo, goɗɗi no fanki, wallu fankuɗi ɗin. Sabu kanji ɗi oolinoke haa ɗi ronki, ɗi fanki. Toola, haray no mari sifa ɗin ɗi marɗon. Hay si kon ko tawata onon ɗoo fow tawɗon hollude mo sonjaaji mooɗon, ko sonjaa goo non. Kono ko holno toola kañum woni e gollirde, ko on secret ɗon mi woni en e yaltinande, ko on ngol laawol ɗon mi woni en e jonnude ɗoo hannde. Joopugol, en heɓay hikma e muuɗum mo gollitirten. No welanimmi non fii haa wowlugol ɗum ɗoo, kono si hewtii e on tigi, welaa fii waɗugol. Kono fow e mum, Alla ko daali anndintingol ngol nafay gomɗinɓe ɓen. Donc haray en yi'ii ɗoo ko honno jiyaaɗo Alla on torori Alla. O torii Alla, o wi'i, "Alla, tampere heɓii lan, naa dey Alla a nawninii lan. Ko tampere heɓii lan. Jooni non ɓay nde heɓii lan, an ko a yurmeteeɗo, hiɗa anndi ko honɗum ɓuri moƴƴande lan." Fii honɗum wonɗen insistirde o parti? Yalten e on cadre ɗon, waɗen transition ɗo en arde non e ɓen ɓe tawata kañum kadi tampere heɓoyii ɓe, kono ɓen ɗon malheureusement ɓe wonti bewirɓe. Ma moƴƴere heɓii ɓe, ɓe wonti bewirɓe. Aren ɗo histoire mo tawata no gasa on hawri e muuɗum. Lanɗo laatino ko laamiiɗo, tawi mo mari mbatulaaɓe. Ɓen mbatulaaɓe ɓe o jogii, mo mari goɗɗo e maɓɓe tawoowo ko waajotooɗo mo, yeetoo mo kon ko feewi e kon ko aali. Ñande goo mo yewtudude e oɗon mo hollude tun satteende nde o heɓi, on inni mo, lanɗo on, kala ko Alla waɗi no moƴƴi. O inni kala ko Alla waɗi no moƴƴi, oya inni, o inni awa. Ñande goo, lanɗo on yalti tawi hino gerda ɗon tun e jinndugol makko, kanko e mbatulaaɓe makko, kulli yaltiti. Tawi non oɗa no tawanoo e ɓen haanunooɓe dartanagol mo, danda mo. Ko ɗum woni ko o conseiller, mais en même temps ko garde corps. Ɓe wedditi ɗon haa buutoori yalti ka buruure, ngi yani e lanɗo on ɗon, ngi waraali mo kono ngi ŋappi mo hondu ndun kollun kun taƴi. Ɓe yalti fewndo ɗon, ɓe yani e kañum mbaroodi ndi, ɓe wari ndi. Kullin ngi wara lanɗo on kono kollun kun tawi taƴi. O yaltiti fewndo ɗon tun, lanɗo on fewndo ka wona muuseede ɗon. O inni lanɗo on, kala ko Alla waɗi no moƴƴi. Yo non miijito a lanɗo, goɗɗo duwanooɗo tawde hino daranaade ma hara ɗum ɗoo heɓaali ma. Ɗum ɗoo heɓa ma ka wonɗaa e muuseede ɗon, goɗɗo ara kañum tawa ma ɗon, o inna ma wondema kala ko Alla waɗi no moƴƴi. Lanɗo on moni, wi'a o ɓay kala Alla ko waɗi no moƴƴi, min kadi mi ƴettay mi naada ma ka kaso. O naadoyi mo ka kaso, o soki. Duuɓi yehi ɗon haa hondu ndun selli, o heno han jooni ka nder kaso muuɗum. Fewndo taw ka o naadata mo ka kaso, ɓay o wi'i an on jooni mi anndi no gasa e ko complicité ma ɗum ɗoo waɗi, mi naadete ka kaso, oya ko wi'i, kala ko Alla waɗi no moƴƴi. O naadi mo ka kaso. Woni duuɓi, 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 haa kanko jooni o tawaaka e garde on, mo ka nder kaso. Ñande goo kadi ɓe yaltoy non, ɓe yehi waɗoygol hare. Ka ɓe yehi waɗoygol ɗen hare ton, ɓe fotti e woɓɓe tawooɓe ko gollirooɓe mbileyaagal, waɗooɓe jalanji e sadakaaji. Ɓe yani e maɓɓe, ɓe wari troupe makko on fof haa heddii mo kanko lanɗo on. Ɓe hendi mo kanko lanɗo on, tawi ko fii yawgol ittoya mo sadaka, sadaka mo ɓe waɗata hitaande wootere. Nden hitaande ɗon, si ɓe waɗii ɗum ɗon, doole maɓɓe ɗen ɓeydoto, goɗɗo heɓataa ɓe, ɓe wona invincible pendant hitaande kadi. Ɓe addi mo, ɓe hewtini lanɗo maɓɓe on, ɓe inni hino ɗoo waɗeteeɗo sadaka on. Tawi no tindiniri non ko kanko ɓuri feppude e nder muuɗum, mbaadi makko no wayi non. Parce que jinnaaji ɗi yeetoto ɓe, nde hitaande ɗoo ko oo ɗoo ɗaɓɓanton men addon. Si wi'aama ko paykun, ko kun paykun addetee. Si wi'aama ko mawɗo, ko on mawɗo addetee. Si wi'aama ko jiwo, ko ɗum ɗoo addetee. Nden ñande non tawi mbaadoodi ndin ko addi, ko kanko lanɗo on hino feppondiri e mun. Ɓe wallini mo ka ɓe innata ɗon yo ɓe taƴu mo daande nden, ɓe wattani le ɓe tawi kullum makko goo ko manku kun. Ɓe annili rituel on. Fii honɗum ɓe annili rituel on? Karmokoojo maɓɓe on wi'i sadaka maɓɓe on jaɓetaake si tawii wonaa ɗo itteede sadaka on no woodi ko manke e makko. O accitaa. Jooni non kanko o yi'ari ko wonanoo ɗo wareede. O darike haa o yi'i troupe makko on fof waraama yeeso makko. O anndi kanko kadi non, c'est une question de temps, ko heɓi ɓeeɗaa ɓen ko ɗum heɓata mo. Muuseendi ndin non ko ɗon ɓuri. Jooni non ɗo o yi'ay ɗo kanko e mo anndi ko wonaa ɗo e taƴeede daande. Ɓeeɗaa bete ko e nder cippiro ngon ɓe waraa. Hiɓe tanƴininoo ka ɓe daɗata. Kanko non gibi ka o yi'unoo ɓee ɗoo fof maayi, o anndi kadi ko ɗum ɗoo habbii mo, gibi ɗon hari o yondinike. Oo ɗoo accite. Ɓe in ko ɗum wiyata kon e pulal, haananoo mba hirseede jalaama, o jalaa, o accitaa. O ari o hewtiti ka ɓeynguure makko, ka laamateeri makko, tawi fof hari maapinoke aandanii mo. Naatugol makko ka laamateeri makko taw ko ati wiide, "Yaltinanee lan kaari." Parce que o anndi ko o daɗiri jaka ko ko kollum makko kun taƴi kon. O annditi non oya wi'uno mo kala ko Alla waɗi no moƴƴi. O tawti yewtere nden, o inni ko goonga, jaka kala ko Alla waɗi no moƴƴi. Oya non yaltinaa jooni ka kaso. O wi'i mo, "Mi torike ma yaafano lan, mi tooñii ma, mi naadii ma ka kaso. Ñande yewtunoɗaa lan ko yewtunoɗaa lan kon, hari miɗo monii, miɗo muusaa, ko ɗum haɗi yewtere maa nden, mi nana nde, mi jaɓa nde, mi faama nde. Hande ɗoo non, mi anndii jaka ko wi'unoɗaa kon ko goonga, sabu ko kon ko kun kollun an taƴi mi daɗiri. Miɗo mari kolli 10, Alla ittanii lan gooto. Hande ɗoo non ko wonkii wooti mi marnoo, si kii ɗoo ittanooma artataa. Ɗi kolli an 10 wooturu iwndu ndu haɗaali miɗo wuuri. Donc ko yi'uɗaa kon ko goonga." O inni ko goonga, mi yeetino ma. O inni kono no woodi ko mi faamaali. Ko goonga Alla ko moƴƴo, o waɗii ɗum ɗon fii yo mi daɗu. Kono ɓay ko moƴƴo, ko honɗum o acciri mi naadu ma ka kaso? Jentitee ko jaabii lanɗo on kon. O inni lanɗo on, faljere waɗaali few, Alla ko moƴƴo. Ɗa anndi en seedataa, ko enen wondi. Gibi kadi ko heɓuno ma kon heɓu ma. Hiɗa anndi hannde kadi ko mi du'aaɗo tawde miɗo takko ma. Mi cippiree haa tawata, soit mi maaya maa daɗen. Kono mi accitirtaa ma ni. Si ngoo cippiro ɗoo waɗiino haa tawi hiɗa reeni enen ɗiɗo eɗen nanndi, eɗen jogii mbaadi wootiri ndin. Luttuɓe ɓen fow waranooma, enen ɗiɗo en nannganooma, en naɓaama, an a daɗayno, kono ko mi waretenoo. Parce que min kolli an ɗin no timmi. Donc en faamii jaka, si moƴƴere nden heɓii ma, anndu ko nden Alla anndi hino hawran ma, no moƴƴan ma. Si satteende nden non kadi heɓii ma, anndu ko nden kadi woni ko Alla anndi no moƴƴan ma. Donc ɓee tawɓe ɓe naatii kaso, hari on tuma ko ɗum ɗon hari moƴƴani ɓe naatugol ngol kaso. Ɓen tawɓe heɓii bonondaaji e ngoo jippiro, ko ɗum ɗon hari wonnoo ko moƴƴani ɓe. En aroyay non jooni e histoire kañum Annabi Muusa e oo wi'eteeɗo Yusha, ka ɓe yewnoo non kañum kadi. yiidugol e Cheikh Khudar. Yon ɗon non jarrabuye mo annabi Muusa kañum kadi heɓi on. Fii kala annabi Muusa wi'aama ko ulul azmi minar rusul. Ko honno taw épreuve mo heɓi e mum on, so aroy non o heɓi nde moƴƴere ɗo. Ɗo non yen arde ɗon en wi'i ko transition waɗɗen, parce que ko ɗum ɗon lannitorten. Aren non jooni e ɓe tawɓe ɓen kamɓe, ɓe heɓi moƴƴere nden ɓe bewi, e on heɓuɗo satteende nden o bewi. Ƴetten ɗon kañum kadi exemple yimɓe ɗiɗo. En ƴedday exemple Qaaruuna on, ma Numrud. Numrud, Qaaruun kañum e Bal'am. Bal'am o kora gandal. Kono ngal gandal makko o ronki huutorde ngal no moƴƴiri non. Ngal wonti bewre e makko, wontaali ko nafi mo. En nanay ɓe wi'a kaari no mari gandal, gandal Bal'ama. Bal'ama o wari so o faljino, ko ka Lawhil Mahfuuzi o wari, o faljitayno hoore makko. Tellement que tawata emo jangi. Kono o utilise no gandal makko ngal fii dartagol kañum annabi Muusa. Yehi haa tawi kanko ko fii no huɗira annabi Muusa. Parce que tawi tribuji maɓɓe ɗin ko ɗi différentji. Nafaali mo. O jarriboraama moƴƴere, kono nde moƴƴere wontani mo wororde. Wano non kañum kadi Qaaruuna, Alla jarribori mo moƴƴere, jonni mo jawdi. Kono tawi jawdi makko ndin kanko o ittataa jakka e mayri. Ko denɗiraawo non wi'uɗen annabi Muusa. Ko tawanooɗo e ɓen tawɓe ko e ɓeynguure lettetenooɓe ɓen. Kono ko honɗun o waɗi? Ɗo yo o yiltito, o anndita musiɓɓe makko ɓen, o wallitoo ɓe ko o wallitii ko système Fir'awna on. En anndi non ka ɓuri kon Fir'awna, alaa ka wi'eede Fir'awna tun. Ko ɓe wi'ata ko Fir'awna e Haamaana e konooli maɓɓe ɗin kamɓe ɗiɗo. Laamu Fir'awna ngun hari ko e piiji tati reposi. Ko Fir'awna e Haamaana e Qaaruuna. Fir'awna kanko hari ko wonno golle makko ɗen, hari ko kanko wonno chargé de l'intimidation et de la terreur. Kanko hari ko ɗun ɗon wonno golle makko, ko yo terrorise. Kono méchanceté e cruauté on no wayirno wo, kanko hari ko ɗun ɗon wonno golle makko. Haamaana hari ko wonno golle makko ko troupeji ɗin, no yimɓe ɓen waawirte maîtriseede, ɓe manipulire, ɓe golline. Hari ko kanko ko ɗun ɗon wonno hari golle makko. Oɗa hari ko yo hulɓin, oɗa gollina. Troisième pilier non Fir'awna on hari ko o wi'etenooɗo Qaaruuna, tawnooɗo on kanko ko ka domaine financier. Kanko hari ko jawle ɗen. Kanko hari ko argol yeyna yimɓe ɓen, sooda woɓɓe e hoore woɓɓe. Waddindira yimɓe ɓen. Et dire kanko si mo mari mbuuɗi, o ara o yeeto ma, si a waɗii ɗun ɗoo contre oo ɗoo, min ko ɗun ɗoo mi jonnay ma. So anndi oo ɗoo fuɗɗike immaade e mbuuɗi, o yoɓa oo ɗoo fii kombatugol oo ɗoo. Kanko hari ko ndii ɗoo jawdi makko, ko ɗun ɗoo wonnoo gollirde. Yawnoo heɓi jawdi, hari kanko mo anndi o système no yimɓe trompirte, mbuuɗi heɓoo tinna, riba on o heɓa mo tinna. Mo anndunoo système on ko honno faayiji makko ɗin woniri. Mo anndunoo ko honno ko ɓe wi'ata kon hannde o capitalisme exagéré, mo anndunoo ko honno waawirta exploitude l'homme par l'homme, kanko hari mo marno on méthode. Mo anndi ko honno yimɓe ɓen suynirtenoo, ko honno ɓe waɗirtenoo tawa hara ɓe fottata fii wota ɓe heɓu doole. Kanko hari ko ɗun ɗoo wonnoo force makko. Mbuuɗi ɗi non o golli. Kanko wonnoo argentierjo kala ɓeeɗa ɗiɗo ko waɗaynoo. Donc si mbileeɓe yoɓeteno ko kanko yoɓaynoo, kanko ƴettaynoo ɓe, kala ko wonnoo hari financement ko kanko. Faamee non e o histoire meɗen ɗoo, ɗin ressemblanceji ɗi yi'eten ɗin kañum kadi e leydi meɗen ndin. Faamon ɗon, anndon hinaa hannde fuɗɗi. Jooni non Qaaruuna oo ɗoo, hari saabiije makko ka kaalisi ɗin, ka jawle ɗen wonnoo tun taw, hari ko yimɓe rondotonoo. Annde non, so nanii ɗun ɗoo, on jiɓoto ko honno saabiwal teddirta. Anndon non saabi on tuma hari ko paakalawal. Ngal non paakalawal ko baafi njani wona e waɗeede. Waɗee non paakalawal tawa ko ngal ɗon kalata. Donc ngal non paakalawal ko yimɓe jooma dooleeɓe araynoo taw nafi yo ɗun ɗon uddito. Tellement que hari trésor makko on hari ko njano. So yaltiino yimɓe yiino mo, mo ɓornii mo jinda e nder conci makko labaaɗi ɗin, himo ronda maa himo e pucci makko, yimɓe ɓen torotono inna Allah, a okkorayno men sifa ndi jawdi o ka majjere maɓɓe. Ɓay o wi'aama yo ɗofto o rewa Allah, ko o wi'i kanko jawdi makko ndin, ko doole makko ɗen woni ko jonni mo, ko gandal makko ngal. Donc en anndi kanko o Allah moƴƴike e makko, ɗun wonti kañun ko o bewirta, o yedda, o woɗɗito Allah. Donc wattanen yila moƴƴa. Geren hara, si en tawaaka e ɓee ɗiɗo ɓe lintunoɗen ɗaa annabaaɓe, geren hara en wonaali oo ɗoo. Jooni non an wonɗo e ndaarude lan on ɗoo, ɓay a lanndaama ɗii mbuuɗi ittugol ɗi. Est-ce que a wi'aali ka hakkil maa an ɗin mbuuɗi ɗi heɓuɗaa ɗoo, ko doole maa ɗen jonni maa ɗi? Donc goɗɗo arataa jooɗoo wowla ɗin mbuuɗi maa yaltinaa ɗi. Maa an ɗi mbuuɗi maa a ƴettataa ɗi dey waɗaa ɗi ka kon ko tawata a anndaa ko honto ɗi fokkiti, maa ɗi mbuuɗi maa ɗoo hiɗa tanƴinii an, a naaday ɗi e goɗɗum goo, kono naa e ɗum ɗoo. Wattan yilaaray moƴƴa, wota tawee oo ɗoo. Jooni en jonnii ɓee ɗoo ɗiɗo. Jonnen non kañum kadi, exemple on neɗɗo tawɗon wi'uɗen ko Barsiisa o wi'etee. Barsiisa ko o tawnooɗo kadi ko huloowo Alla, parce que ɗoo en aru ka geddo on, tawnoo on hino anndaa ko geddo. Aren non jooni kadi ka tawnooɗo on ko on rewoowo Alla. Parce que si en wi'iɗaa ɓeeɗaa ko ɓay ko rewooɓe Alla tun waɗi si ɗum ɗon heɓi ɓe, oɗaa ko ɓay ko geddo, ko yedduɗo Alla on waɗi si ɗum ɗon heɓi mo. Aren non kadi e o tawɗo on kanko hari ko rewoowo Alla, ko annduɗo Alla. Ko inneteeɗo Barsiisa, fii makko no yewtaa ka Alqur'aan, hay si innde makko nden jonnaaka. O neɗɗo ko tawnooɗo hari, hakke maa ko o rewaynoo Alla, o woni ruuɗiiɗo. Ruuɗagol e pulal ko on tawɗo haray no woɗii ɗin kala ɗi o tanƴinii, so o gollitirii ɗi maa o rewii e laawol majji tun, no gasa ko ngol laawol naɓa mo e yeddugol Alla. Fii non wota ɗum heɓu mo, o woɗɗitoo kisa. E piide misal, no woodi yimɓe ruuɗiiɓe hakke maa ko tawata hiɓe ruuɗii, hara ɓe jaɓataa ƴettagol foto. Maa woɓɓe inna tellement que ɓe ruuɗii, ɓe jaɓataa ƴawgol e oto. Parce que ɓe tanƴinii si ɓe ƴawii ngal otowal ɗon, e ɗum ino waawa yaade haa ɓe bewa. Maa ɓe inna ɓe gollitirtaa conci kesi maa labaaɗi. Ɓe waalotaako e danki. Ɓe wonataa e hoɗo, ɓe yahay ka buruure, ɓe jokka tun rewugol Alla. Oɗa non justement ko ɗum o waɗaynoo. Hakke maa ko himo tanƴinii haray si o wondi e yimɓe ɓen, o jillidi e maɓɓe, ɓe yaltinay mo jooni e laawol Alla ngol, o yehi o wonoyi ka buruure. O woni ton rewugol Alla tun. Seytaaneeji ɗin geriri huunde majjingol mo, yeddina mo ɗi ronki. Haa ɗi waɗi réunion hakkunde majji. Ɗin ni oo ɗoo ko honno gerirten waawen o? Seytaaneeru goo hino ton wi'etenoondu Al Abyad, mi sikki ko non ndu wi'etee, kaa ko Al Ahmar. Ko couleur ɗoo kayru hari wonnoo innde mayru. Ndun yeeti Ibliisa, ndu inni, "Min accidan e o seeɗa, mi waaway o." Neɗɗo on, seytaane himo ardirana ma e bonɗi ɗin. Si ko a bonɗo, welana ma fii haa naatugol e mum. Si ko a moƴƴo, mettana mo fii naadugol ma e mum. Daɗa. Kono ɓay ko o bonɗo, ko o mawɗo, ko o ganndo, kono ko o bonɗo, so gollitirii ganndal makko ngal, o gollitirii yangi makko ngin anndugol neɗɗo on, si o waɗaama ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo yaltoyta, mo woo mo ardirande kadi ka moƴƴere. Ko ɗon non ɓuri hulɓinaade. Parce que so ardinanii ma e moƴƴere nden, an ko a moƴƴo, ko ɓuri kon a yanay e muuɗum. Parce que an hiɗa anndi ko moƴƴere. Ko ɗum ɗoo non waɗi ko o waɗi o tawnooɗo ɗoo ko ganndo, ko huloowo Alla. Ko honɗum o waɗi? O waylii neɗɗo. O hino ka buruure, hino juula tun, no jannga, hino rewa Alla. Ñannde goo jemmaare o yeƴƴitii tun, o tawi goɗɗo hino takko makko, kañum kadi no juula, hino jokki rewugol Alla. On ŋalɗi, o maƴi. Ko honno tawiri o nanaa hito koyɗe goɗɗo? O nanaali goɗɗo no konka, kono o yi'i goɗɗo no takko makko, o hiwraaki laawol, o tawi o kañum kadi no rewde Alla. Kono ɓernde makko wi'i, wota o hulu, parce que o yiiraali o laɓi, o yiiraali o ko tappete, o yiiraali o ko senjata. O jokki ka o jokkata. Tuma o fini woo, o yeƴƴiti, o tawa o kañum hino jokki tun no waɗa dewal. Yawoy haa nde wootere o lanndi o inni, "Ko an hombo nii?" Seytaaneeru ndun no waylii neɗɗo. Ndu wi'i mo, "Ta lanndo ko min woni hombo. Mi sikki ka fewndiɗen ɗoo, ko haanuɗaa lanndaade, ko haanuɗaa taw ko weltagol ko jokkuɗaa ko moƴƴi ɗoo, a heɓii wonɗo arde tawta ma yaa waɗu moƴƴere nden." O woni désarmé. Parce que hiɗa waɗde ko moƴƴi, goɗɗo araali tawtu ma e muuɗum. Goɗɗo non ara tawoya ma ɗon nii tun suden, yi'a heɓi walliteteeɗo. Ko ɗum wonɗen e ƴurɓinirde nde ndu soɓɓundu ɗoo. Ko parce que ka cippiro meɗen ɗoo, en heɓay ɓen arooɓe tawooɓe ko wallitotooɓe en. Mais en heɓoyay kadi ɓen arooɓe tawoyooɓe nder ton ko fii fallugol en ɓe woni. En waawataa anndude ko hombo woni hombo. Ko Alla anndi. En torike mo non yo hiw en, o danda en bone ɓee tawooɓe ɓe aroy, kono hara ko falloygol en. O newnana en tawa ɓen arooɓe wattodoo e meɗen, hay si ɓe ɗuuɗaa, kono ko ɓe tawata Alla sabindinay ka wallugol en. Ko ɓuri kon, hinaa ko ɗuuɗi kon wi'uɗen woni essentiel on, ko ko moƴƴi kon. Donc, tan on nanga en ɗoo jooni, raɓɓinɗinen yewtere nden. O waɗi ɗon manigance ji, manigance ji haa hannde kadi ɓe wowtondiri haa ɓe watti waajondirde, ɓe watti yewtude ka ganndo e ganndo, rewoowo e Alla e rewoowo e Alla ka yewtata. O innoy non jooni awa séjour makko on lanni jooni mo waynitaade, parce que kanko ko ɗum ɗoo o jokki, kanko ko laawi, ko rawoowo, ko rewoowo, ko aadenjo laawol. Ko maa o yaha yeeso kadi, o ɗaɓɓoya kadi goɗɗo. O inni kono ɓay on moƴƴike e makko, ɓe waawataa seedude, o tindinanaali mo, o okkay mo goɗɗum ka o gollitira. Parce que o anndi ko aadenjo moƴƴo. O yeetii mo ɗon ko waywa coora un, o inni mo, goɗɗo si on nawni, ka o nawni wo ka o nawni, sa gollitiri kun ɗoo o ndikkay. Ɓay wi hari mi anndaa, kono mi jaɓi. Ɓe waynondiri. Ndun seytaaneeru ndu watti yawde ka hoɗo, ngu nawnina ton yimɓe. Ndu naata e maɓɓe, ɓe nawna. Woɓɓe watta faɗɗeede, woɓɓe watta muuseede, woɓɓe hoore, woɓɓe koyɗe, woɓɓe reedu, woɓɓe ɓuutira ni. Si ɓen tigi heɓii nawnaare nden, o yalta e maɓɓe, o wayloyoo neɗɗo, o ara tawa siɓɓe makko ɓen. O inna ɓe, "Enee, on naɓii o ka ñawndooɓe?" Ɓe inna, "Yimɓe yehi nokkel kaari, nokkel kaari." O inna, "Ndaaraa goɗɗo no hoɗi e bafawun nokkel kaari, yahee tawon on, on hino waawi." Si a anndii mo maa no nawni, a yeetaa mo no woodi ndikkinoowo, ka yeetaɗaa o laawol ngol ko ngol woɗɗi wo ka ngol satti wo a yahay. Ɓe immoo ɓe yaha. Si ɓe hewtii ɓe tawa o, o inna a kanko mo anndi ko Alla ndikkinta. Jooni o toroto. O toroo kono ronka ɓe ndikkude. O warriri non haa ñande goo o annditi goɗɗo no jonnunoo mo dee goɗɗum. O ƴetta o gollitira ɗum ɗon tun ɓe ndikka. Ko ñawndoowo on wonti ñaamoowo. Ko kayru woni arde naata e maɓɓe, nawnina ɓe. Donc no janngiri ɗum ɗan ndu yalta e maɓɓe, ko wonnoo ɓe muusude kon fof muta. O watti wattande ila. Mi golliri ɗiɗi mi anndunoo fof ndikkaali. Oo ɗoo ko jonni mi ko mi waɗay tun on tii ndikka. Hannde kadi o duumori ɗum ɗoo. Tawi arɗo o hannde kadi o torotaako Alla, ko ɗum ɗoo woni e waɗde kun coora on ɗoo. Debi dambugal udditanaa mo ngal, o naati e maggal ɗon. Ko honɗum non ndu seytaaneeru waɗi kadi? Ndu yehi non ndu nawninoyi debbo labaaɗo, tawɗo ko o bajjo e nder ɓeynguure ɓiɓɓe nayo. Ɓiɓɓe nayo. Ɓeya tato ɓen ko worɓe, oɗa kañum ko jiwo. Ko toolaajo maɓɓe o. O watti faɗɗinde o. So faɗɗaama non o hawka lince. Lanndondiraa ka nder hoɗo ton ka o naɓaa o, ɓe inna e naɓee mo ka kaari on no waawi. Ɓe adda jiwo on, no o mocciri mo ndikka. Ɓe hootitay ka suudu tun o artita kadi e makko. Waɗiri non tawi non nokkuure nden no woɗɗi. Ɓeya tampi, ɓe alaa waawde waɗde goɗɗum, ko miñiraawo maɓɓe on maapini ɓe. Neene maɓɓe e baabe maɓɓe maayi, ka ɓe maayaynoo wasiyinoo wondema ko satti ɓiɗi wo dey dankanee men o ɓiɗɗo mo, o miñiraawo mooɗon. O heɓaali moodi. Hannde kadi o ari o fewjani ɓe wondema ɓay ɗum ɗoo hino woɗɗi, waɗanee o cuurun takko ɗo o wonda e o. O yi'i neɗɗo on dogi yimɓe ɓen fii wota o waɗu bone. Seytaane aranji haa addi bone on takko makko. Histoire on no juuti, en raɓɓinɗinay mo. Ɓe wattidi ɓe ɗon, o salii taw, o inni o waɗataa. Seytaane tigi ari wacci mo, inni mo, "An mo mi anndi on huloowo Alla, an mo tawata waɗata, wota ɗum hulɓine, wallito ɓe o jiwo ko maapiiɗo, jaɓu." O jaɓi. Ko non woniri ɗon ɗon, tawi so addi o tippini ñaametee on, ko yo joƴƴin mo tun, o konka, o doga, o naatoya ka makko, ko non yehiroyi haa sowonsini mo, o watti ndaarude o ko ñaamata kon, ɓe watti jooɗaade, ɓe yewtida, haa ñande goo tigi ɓe rendi e mbaldi. Ɓiɗɗo yalti e ɗum ɗon, ndu reedu ɗo taw, ɓay o yii ndu o maapi, hannde kadi tawi yimɓe arooɓe nun lekki ka makko ko yo suuɗo o jiwo ɗo, haa ɓe yaha, yehi haa non boobo heɓii ɗon, o non boobo watti wullude. Seytaane non ari tawi mo, yeetii mo, "O boobo ko woni e wullude kon ɗa ka fello ɗo, ɗum no nanaade ka hoɗo ley ga. Geru wara o boobo." O sorti o boobo, o wari mo yeeso neene makko. Annditee non giggol neene e yi'ugol ɓiɗɗo mun no waree. O adinoke taw o bonidii e o debbo. Siɓɓe makko ɓen non jooni ɓe yehiino safaari. Yehi non haa hannde kadi non jooni o warii o boobo. Debbo on non watti wullugol, watti menasugol mo, "Si yimɓe ɓen arii ɗo, mi anndinay ɓe ko waɗɗaa lan. Déjà no kotiraaɓe an ɓen ariri, mi anndinay ɓe." Ko honɗum o waɗi? Seytaane sowonsini mo, fewjani mo yo waro o. O wari o. O tindini mo, "Yaw iroyaa ɓe nokkel kaari. Fii wota maɓɓe anndu. Ɓe anndaano jiwo maɓɓe on, miñan maɓɓe reedi. Jooni non o reedi, o heɓi. Si o ariama innaama on ɗon o yaltiri ni, o yehi ɓay no anndanoo ko mo hakkille mum sottata, hakkille maɓɓe no waawa nanngude. Ɓe artoy ɗon tun o wulli e maɓɓe, o inni wo o yaltirino ni, yaafee lan. Ɓe yurmina ɗon haa ɓe inni gasi ella alaa. Ko honɗun o waɗi? O aroyi ka koyɗol maɓɓe, o tindina ɓe, o yeeto, o ari taw ka njano on. O ka koyɗol, o tindinani on laawol no on yaarata haa ka takko suudu ka wayra surraa ɗon. O yeeti mo ko on to woni. Raɓɓinɗe ɗen histoire on, o iwi ka kotiraawo on, o ari ka miñiraawo on, o ari kañun kadi ka tosooko on. Ñande goo, ñande o arnoo nun ka tosooko on tun, on aroyi inni yo fillitano kotiraaɓe muɗum. O fuɗɗii tun wowlugol koyɗol ngol, oya lannitoo. On ɗo wowlay tun kadi oya lannitoo. Ɓe inni enen ɗoo fof en hoyɗataa ɗun ɗoo tawa naa goonga. Ɓe ari non ɓe giƴƴi. Ɓe ari taw déjà ɓe depiti laawol ngol haa ɓe ari ɓe yi'i ka oya surrunooɓe non. Ɓe anndi wondema jaka miñan maɓɓe wara o yaltiraani. Ɓe yiltitii ka hoɗo, ɓe yeetii ɓe ka hoɗo fof yo immo arana mo. Ka ɓe woni arde ɗon no ɓe sonka ɓe ardude e aalaaji fii argol wara mo. Seytaane non yaltiti e makko ɗon non hannde kadi wi'i, "Ko min non woni kaari, ko min woni jaka seytaane." Ɓe arde ɓe warete jooni. Ko fewjani mo non non o inni, "Hiɗa mari non chance no daɗiraa, min miɗo waaw ma dandude." Anndi ton non jiyaaɗo Alla on non, tawnooɗo ko Alla tun o sujjanta. O wi'i, "Hannde ɗoo nii, si a sujjanii lan ɗoo, miɗo waawi waɗude, mi townete suudu ndun ɗoo, ɓe aray ka hoɗo ɗoo, ɓe waawataa ma yiide, ɓe feƴƴay few." Neɗɗo on fii no daɗira, o sujjani seytaane. Sujjangol makko seytaane, seytaane muti inni, "Awa ko ɗun ɗoo wonnoo mi habbino. Min miɗo hula Alla. An non a waɗii ɗun ɗoo, min ko mi laaɓuɗo e maaɗa." Ndaaree ɗon kañun kadi jarrabuyee mo neɗɗo on heɓata. Mo tawata on si heɓii ma, wattan yila kadi haray ɗon moƴƴa. Donc en jonnii ɗoo non kadi tawɗo on hari ko tawnooɗo ko rewoowo Alla, annduɗo fii Alla. Fii on ɗun suutirɗen oo ɗoo kadi, ko en anndu jarrabuyee on kañun kadi no heɓa ma e kon ko tawata hari ɗa anndunoo fii muuɗun, kono koddoriyee on waɗoya haa ara yana e muuɗun. Donc haray watta yila ɗon kadi moƴƴa. Aroyen non jooni e jarrabuyee mo kañun Annabi Muusaa mo heɓi on. Jarrabuyee mo tawata on, en anndi, en wi'i Annabi Muusaa ko ulul azmi, mo tawa e ɓen njowooɓe ɓe Alla on wacci fii muuɗun. Ko honno non tawiri oo ɗoo o jarribete kanko tigi? Ko honno kadi o jarribora? Haray hiɗen daraade ɗoo hannde direct meɗen on, parce que o juutii ɗoo, hiɗen anndi en fuɗɗinake ɗoo gibi 13 heures et quelques, woni 15 heures, en débordii largement heure ji meɗen ɗin. En lannitoyto histoire meɗen ɗoo, si Alla jaɓi, e direct meɗen on mo waɗoyten on e samedi, si Alla jaɓi. Haray on fof o weltanaama, on jarnaama, mi torike Alla yo wonu ballo meɗen, o hawrindina en e sawaaba. O waɗana en moƴƴere ko ko wonɗen e tintude ɗoo. Mi alaa lanndaade on ɗoo hannde, haray si en continuay no woniri non, miɗo anndi na en ƴettunooɓe, hay e fondunooɓe en waɗay ɗun ɗoo fow. Jamaa on fof haray ɓe weltanaama ko ko wonɗon e ittude kon. Mi torike Alla no wi'irɗen non yo ɗun ɗoo waɗa wonu sadakaaji jaɓaaɗi. Kala onon ɓee hiiruɓe, miɗo anndi dadde ɗoo nii haray o ɗaanike, kono o wakkilike ɗoo, Hajja Kadiija Gaya, e kala ɓen tawɓe haray ɗon ka ɗerol ɗoo, mi torike Alla yo faamin en ko ɓuri e moƴƴude kon e faamu. Wi'etee ɓen Laay Sal, haray en weltanike ɓe, ɓe jokki souvent, haray hiɓe wi'a yen anndintin fii cagnotte on. Donc haray jamaa on wota yeggitu fii cagnotte on, itten mbuuɗi ɗin, annden ɗee jawle ɗe wona ɗen e bagoreede, no wi'irɗen non ko bagoral, Alla no waawi jattitude. Annden non kadi ko jarrabuyee, woni ko jawdi, woni ko ɓiɓɓe ko jonnaɗen en luɓa hinaa ko jeyɗen. Yo Alla wonu ballo meɗen, hawrindin en sawaaba. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.